Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhanau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārero. Ko te kapa haka e! Tū ana au i te tihi hikonga uira o Taupiri. Taupiri te huihuinga o ngā pūrenga o ōku tūpuna, Taupiri te rua kōiwi o ngā rārangi ariki. Taupiri Waikarangā, Tongariro Waitohu. Tongariro nāna te toka i patu te pūpūnga mai o tōku awa koiora, a Waikato. Te wai e kato nei i te puku o Te Ika-a-Māui Tikitiki a Taranga ki te puaha o Waikato. Ā, hākiri rā aku taringa ki ngā reo e pāoro ana mai, a Mōkau ki runga, Tāmaki ki raro, Mangatoatoa ki waenganui, Pare Waikato, Pare Haura ki te Kaokaoroa o Pātatere ki te Nehenehenui. E te iwi, nau mai, hoki mai ki te wharekura o Rākaumanga, koia nei ko te reo irirangi o Tainui e mihi nei ki a koutou katoa kua tau hono mai ki tēnei o ngā papāhotanga o tātou mō tēnei, te kaupapa, anei. Āe. Toi whanake, tupu te toi, ora te toi, whanake te toi, te toi i ahu mai i a Hawaiki, arā tētahi o ngā tongi a Tāwhiao, ana, nau mai ki, ā, tēnei ngā whakataetae ā-rohe o Tainui Waka mō ngā kura tuarua, The Tainui Waka Secondary School Kapa Haka Regionals! Ko Pātara Behrman ahau, kei tōku taha ko tēnei o ngā kati taramea e te tuahine whakamōhio atu ki te iwi ko wai rā koe. Tēnā anō tātou te iwi, nei hono mai koutou inanahi e mōhio kē ana koutou ko wai tēnei. Engari ina he, he karu hou, he taringa hou e mātaki ana, e whakarongo mai ana ki tēnei tūāpapa o, o tātou, ā, ko wai tēnei te tū whakaiti nei ki mua i to koutou aroaro, ko Kahumako Rāmeka tōku ingoa. He uri nō Te Arawa waka, ā, nō Tainui waka anō hoki, nō Ngāti Mahuta, nō Ngāti Maniapoto. Nō reira, āe, ko ērā tōku, Tōku rārangi whakapapa e mihi kau atu ana ki a koutou. Tēnā rawa atu koe. E mihi atu ana anō hoki ki tō tātou Kīngi, a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherawhera Te Tuawhitu. Katahi anō au ka kite i a ia e taraiwa ana i tana taraka, ā, kia āhei ia te haere ki roto i te whare mātakitaki ai tōna iwi e mahi ana i ēnei momo mahi. Heoi, e tika ana kia mihi anō hoki ngā kaitautoko, nā koutou anō hoki tēnei kaupapa i whakarite. Waikato Tainui, Te Puni Kōkiri, Tainui Waka Cultural Trust, Trust Waikato Wintec, Ngāti Haua Iwi Trust, Te Whare Wānanga o Waikato, Ministry of Education, Te Reo Irirangi o Tainui, ka mutu, Te Hau Kāinga, a Rākau Mangamanga, tēnā rawa atu koutou. Ka rawe, mihi kau ana koutou ngā kaitautoko o te kaupapa nei. Āe, he rā hou tēnei, he rā anō, he rā whakataetae. Inanahi rā, he rā whakangahau, nānei ko tae ki te wā Kia tū ngā kapa ki te papa tūwaewae, kia tukuna atu rātou katoa, kia haere atu rātou ki ngā whakataetae ā-motu ki Tāmaki Makaurau hei te tau e tū mai nei. Tika tonu, me te mea hoki e taea tērā rōpū ka eke panuku i tēnei tau, te whakahīhī mō tētahi tau te roa. Nō reira, kia kaha koutou, ā, tamariki mā, me pēwhea kore ai e mihi anō hoki koutou ngā kaiako, ā, ngā māmā, ngā pāpā, ngā matua kēkē, ngā whaea kēkē, koutou e kaha tautāwhi nei i ō koutou rōpū, kia pai tā rātou tū, kia pakari ai tā tātou tū, ā, ki runga i te atamira i te rangi nei. Ka pai, nō reira, e, nā, ka tika kia haere atu tātou ki tō tātou hoa e whanga ana ki muri i te kāmera ki a koe, Pāora. Ka Mōrena, whakawhiti atu ki tēnā a rā koe. kōrua. Āe, kei tua atu au i te papa whakatūwaewae i tēnei wā, ā, kei te rongo au i te nawe o tēnei mea te whakataetae i tēnei rā. Me pēnā ka tika i te mea kua āta whakarite, kua pau ngā wiki rātou e whakaharatau mō tēnei o ngā rangi. Nā reira, kei te harikoa au, kei te āmaimai hoki ahau i tēnei wā. Tēnā rā tātou katoa ko Paora Sweeney tēnei, ā, nō Hikurangi maunga, ā, nō Te Arawa waka anō hoki. E mihi atu nei ko au tēnei. te kaiuiui o te rā nei. Nā reira, kia hoki atu nei ki a kōrua tahi e Kahuma, ko kōrua ko Pātara. Ka rawe. Tēnā koe e hoa. Ā, ki taku nei mōhio, āe, kei te whakaeke ngā kaitātaki tā, te kaitātaki wahine, te kaitātaki tāne ki te atamira nō te kura o Rototuna. Ū, ka pai! Āe rā, ko Te rātou wā te kura, tuatahi pea. āe taku mōhio. Ko rātou te kura tuatahi o te rā. Nō te tūmanako e āhea ana te whakawhiti atu, anei ia ināianei. Ngāti Mahuta! rangi, purea ki te whenua, purea ki te mana Māori motuake. Kīngi Tueitia, te mauri o te motu. Te kaipupuru i te oha ake o tātou tūpuna, o tō whaea anō rā, o te puia. Ki te moemoe a au ko au anake, ki te moemoe a tātou, ka taea e tātou. Tātou katoa e pae nei, Ngāti Mahuta, Tainui waka, Tainui rangatahi tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tihē winiwini tihē nakonako, tihē ki te wai i tangihia rā oku ruri kua riro nei. E Matariki, Matariki whanaunga kore, Matariki tohu mate. Haere, haere, haere atu rā. Tērā te marama. Hohoro te kake mai kia mihi atu au. Kia hangi atu au. Kātahi te aroha ka tarangona iho kairikiriki ai te pānga ki roto e kino koutou ki te noho ngātahitanga. Momotu ki tawhiti. Ki te tini o te hoa e kore hoki mai, ka oti atu ki te mate nei. Haere he uru ki a Kura. Kura rangi kia whāraurangi, takoto mai i runga o Mairerangi. Te waka rehua. Ko Tāwhaki te ika roa e. Nō reira, ko rātou te mātai pō ki te okiokinga nui, tātou te mātai ao ki ngā kaupapa māhuitanga iho i ō tātou tīpuna. Tēnā anō rā tātou katoa. O tērā te kōrero nui taiohi Māori kei Kura Aoraki e manene ana. Kia rite! Pēnei i a au nei, e kimi noa ana, e rapa noa ana, te taku mana Māori matua kē. Ko mātou, ko Ngāi Manuwhiri, kei aku rangatira. Whanaunga i puta ā-riro Māori mai ai, ā-riro pounamu mai ai, tēnā, mānawa tia toiti pounamu. Kura ā-iwi Māori. Wāhine mā, tukua! Toro e tere, hoki wairua mai ki a mātou e mokemoke nei, e mau ai nei i tō korenga. Me tea te tupa, me tea te tupa, kia tieho mai rā koe, koe me au mahi nui i roto i ngā tau. Ā, kia whakawhenua au i ahau. Ā, ka tohe au, ka tohe au. Ka tohe au ki te mana nāna nei whakataurekarekatia te Tiriti o Waitangi. Nā wai rā te kōrero, he iwi kotahi, tērā tātou! Tiriti! He tiriti! He tiriti! He tiriti! E koro e tere, kei te kōimi tonu rā ngā tīpuna mō ō rātou wairua koe i whakatū. Hei whakatika, hei whakahoki te mai, te mana motuhake. Aue! Aue, koro kei roto tonu rā i ō ringa, te rongoa mō ake tonu rā, nā te mea ko koe hoki te minita mō ngā whenua, te minita mō ngā mahere, te. Tū! Hurihia! Kau ora! Kau ora! Kau ora ki tēnā tuku! Kau ora ki tērā tuku! Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhānau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. Ai, tēnā rawa tātou e te iwi koinei ko te reo irirangi o Tainui e papāho nei ki a koutou katoa ngā whakataetae. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati. Ka puta ki waho ko Tānerore. He aha te koha mai a Tānerore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārewa. Ko te kapa haka e. Āe, e tika ana kia mihia koutou ngā pūtea tautoko. Ka mutu, koutou katoa e whakarongo mai nā ki tēnei te reo irirangi o Tainui e papāho nei ki a koutou katoa ngā whakataetae ā-motu, ā, ā-rohe, aroha mai o Tainui waka, ā, mō ngā mahi kapa haka. E tika ana kia mihia koutou anō hoki kua tūhono mai, a Te Upoko o te Ika, Maniapoto, Raukawa, Te Hiku o te Ika, Tautoko FM, ka mutu katahi anō i pātuhi mai tētehi o ōku tino whāea, a Mercia Yates, tēnā rawa atu koe, Mwah! Nui te aroha. Nui te aroha, āe tika kia mihia ngā kaitautoko o te kaupapa nei, ki a Waikato Tainui, nā rātou tēnei wēne, kāre koutou te kite engari mīharo rawa atu tēnei wēne, nā rātou i tākoha mai ki a mātou i whakamahi i te rā nei, otirā ki a Te Puni Kōkiri, ki a Tainui Waka Cultural Trust, ki a Te Puna o Waikato, ki a Wintec, ki a Ngāti Hauā Iwi Trust, ki a Te Whare Wānanga o Waikato, ki Te Tāhuhu o Te Mātauranga, ki Te Reo Irirangi o Tainui, ā, otirā ki Te Kura o Rākaumangamanga, nō reira mihi kau atu ana ki a koutou e tautoko nei i te kaupapa. Engari ā, ka whakawhiti atu mātou ki a koe e te parata, ki a Pāora. Tuatahi o te rā nei, te kura nui o Rototuna. Tēnā, whakamōhio mai ko wai koe, nō whea koe? Ko Mokoe Hamiora tōku ingoa, nō Te Arawa ahau. Ko Brodie toku ingoa, no Ngapuhi ahau. Ka rawe. Ā, i tīmata koutou i te, i, i ngā mahi kapa haka o te rā tuarua, te whakataetae ā-rohe i te rā nei. Tēnā, i pēhea te wairua o te tū ki a koe? Oh, tino pai, ka rangona e mātou te wairua o tātou tūpuna. Āe, like, kua tutuki pai mātou i ngā mahi o te rā nei. Ka rawe. He aha ki ō whakaaro e hoa? I tutuki pai? Um. Oh, do you think the, the, the performance went well? Yeah, it went good. We, um, we tried our best. Uh, we left it all out on the stage and um, yeah. Ka, ka mutu, ko kau, koinei te tau tuarua, tuatahi, i, i tēnei o ngā whakataetae? Uh, tuarua. Tuarua. Oh, i tino rewa te taumata i tēnei tau. Rawe te kite a koutou i tēnei o ngā whakataetae. Ka mutu, uh, kei konei te taumata nā koutou i, I rewa ake, ā, tu, pātai whakamutunga, ā, tu, whaka, whakamōhio mai e pā ana ki tā koutou, tā koutou kura. Ā, we've, we've heard it's very flash, we heard it's a very, like, technology savvy school. Yeah, yeah, it's like, it's way different to every other school we've been to. Yeah. It's open space and it's, it's amazing. Ā, kua mutu, kua, kua ea te tā ki te papa whakatū waewae ki ō whakaaro i tutuki pai, i pai te haere o ngā āhuatanga? Āe, tino pai. Pēhea te wairua o te kapa i tēnei wā? Kua tau like psh. I te āhua āwangawanga mātou engari i te wā ka puta ki te atamira kua waiho ngā whakaaro o mua rā and just mahia te mahi. Um, what was it like preparing for the kapa haka today? Uh, preparing or getting ready or practicing for the event today? I think like it was hard just getting up, waking up like at 4 o'clock in the morning. But it was fun to do it as a whānau. And what, what was it like being tutored by Karo? That's amazing. He's, he's the man. Yeah, shows us all up. Me too. Do you have any last, um, any last mihi? Uh, just a big mihi to our whānau and to Te Kīngitanga. Like, tino pai rawa atu. Yeah. Ka pai. Do you have any last shout outs you want to give out? I just want to thank you to all our people that supported us and helped us through the journey and the people who are behind the scenes. Te Kura Nui o Rototuna, katahi ano ka heke i te papa whakatū waewae, kia hoki atu nei ki a kōrua tahi. Ka rawe, tēnā atu koe, tēnā otirā koutou, ā, ki a kōrua a Brodie rāua ko Mokoia i whakaae mai kia kōrero tahi a Pāra ki a kōrua, e mihi nui ana ki a kōrua, otirā ki ngā mahi i oti e tō koutou kapa i tēnei rā. Mīharo katoa. Āe, mīharo rawa atu tā rātou tū tuarua i roto i ēnei momo whakataetae, me te kite anō hoki pēnei tā Pāora kōrero, kua eke rātou ki taumata kē atu i ngā tū o ngā tau o mua. Nō reira, Ngāti Wairere, Ngāti Hānui, Ngāti Koura, Ngāti Waikai, tēnā koutou, me ā koutou tamariki me ā rātou mahi mīharo i te rangi nei. Heoi e te iwi, he whakataetae anō kei te haere, he kapa anō ka tū i te rangi nei. Ko wai rā tēnā ka whai ake i tēnei o ngā rōpū, ko te Wharekura o Ngāi A Ngā Taiātea. Ā, ko Ngā Taiātea tētahi o ngā tino kapa o te rohe nei ki taku Tika, mōhio. tika, ana, ko tērā te kura o mua o Pāora anō hoki, nō reira kāore e kore, e, he nui te aroha, ā, ki tēnei o ngā rōpū. Ā, heoi, a Te Wharekura o Ngā Taiātea nō Waikato pēnā, ā, pēnei i ngā rōpū katoa, ā, o te whakataetae nei. Ā, Ngāti Mahanga te, te hapū, ā, ko te, Ā, te tumuaki hou o te kura, inā, i ngā rā o mua ko Watson Ohia tēnā, engari ko Dwayne Allen, Allen te tumuaki hou o te kura rā. Ā, ko ngā kaiako o te kapa nei ko Tony Walker, Ngaria Walker, Greg Henderson, Te Wairere Ngaia, Meleina Huaki, Paumea Walker, kātahi rā ngā kaiako ko ērā. Auē, kāore kore ka eke panuku. Āe rā. Kāre e kore. Ā, ko ngā kaitātaki tāne, kāore anō kia tau, ā, ko te kaitātaki wāhine, kāore anō kia tau i te pai pea o te katoa o ngā wahine me ngā tāne i roto i te rōpū. Ō, hikaka au te kite ko wai mā ngā kaitātaki ka eke ki te atamira. Āe. Ā, ko Paumea Walker anō hoki rāua ko Tony tērā, ā, me Te Uranga Walker, mā rātou anō hoki e whakatangi i ngā, i ngā whakatangitangi. Heoi, ko ngā taiātea ka whai mai ā kō tata nei. E te iwi, koutou e whakarongo mai nā i runga i te reo irirangi, koutou e mātakitaki mai nā, ā, mā te ipurangi, tēnā rawa koutou e tūhono mai. Kaua wareware, tukuna atu te karere ki ō whānau, ā, ki te hono mai. Hono mai ā reo irirangi nei, 95 ira kati whā, koia ko te ia rere, ā, ki runga rānei i tō mātou whārangi ipurangi Radio Tainui, haere ki reira arā ngā tohutohu e taea ai koe te hono. ā, ki tēnei o ngā kaupapa. Āe, ka rawe. Kātahi anō ka heke mai te kapa, kai te rongo au ki ngā tamariki e omaoma haere ana ki muri i a māua ko Pātara, engari kai te pai, kai te rongo hoki au ki te makariri e ngau mai ki, ki aku matimati e hoa, ki te kaitau e taku parae ki te whakamahana mai i ahau. Tō waimarie, kau me taku koti. Heoi, kia titiro ki te roanga ake o te rā, nē, kia, kia mōhio mai koutou ko wai ngā rōpū. Ā, katoa o te rangi nei. Ā, ko Tai Wānanga ka whai mai i a Ngā Tai a te Wharekura, a Waikato Diocesan, āe, kei te pai. Āe, i ako tahi tā a māua ko Pātara i te kupu raunanahi. Yeah, engari kua tika i te rangi nei. Te rōpū kapa haka o Te Wairere, Te Wharekura o Rākaumangamanga, tā rātou rōpū tuarua, Te Maurea Whiritoi nō Kirikiriroa, katahi, Ka tina. Ka rawe. Ka pai, hikaka rawa atu au te mātaki i nga kapa katoa ka eke ki te atamira i tēnei rā. Te tumanako ia ka eke pai nga mahi ki a rātou. Pērā ki inanahi he nui nga kapa kāre i tino tau pai te wairua i ta rātou tū engari hika, rawe katoa nga mahi o inanahi. Āe, rawe. Nā, arā ana tētahi kaupapa anō hoki i kitea te āmaimai o te kaiwaiata, ko Taini Taioro te ingoa. Engari e mihi ana ki ngā kaiwaiata i whakawātea mai i a rātou anō. A ki tēnei o ngā kaupapa, kia tirohia ināianei, anei a Tainui Taioro. Te reo irirangi o Tainui. E mihi ana ki ngā kaitito o tēnei o ngā waiata rongonui a Takawirihanga. Kia kaha te reo Māori. I waenganui pū harakeke ahau, whakarongorongo ana ki ngā hau, oho ana tōku wairua, oho ana tōku wairua. I ngā toko wirihanga o te poi e mīreirei ana ka toko te whakaaro i ahu mai. whakaaro i ahu mai koe i hea. Nō ia matua kore, ka moe a whaea rikoriko, ka puta ko ngā ā, ka puta ko ngā pō. Ka puta ko Ranginui e tū iho nei, Ko Papatūānuku e takoto nei, Piri ana rāua ka puta ko Tāne Mahuta, ko Tāne Mahuta. Nā Tāne Mahuta, ka moe a Pākoki, ka puta. Hoki o tērā o ngā kaupapa a Tainui Taioro, ka mutu ko aua tokorua rā, ko ētehi o ngā akonga o tēnei kura o Ngā Taiātea Wharekura. Ana, kei te kite tātou ināianei e whakaeke rātou ki runga i te paparewa i tēnei wā tonu. I ngā tau o mua ko rātou ngā whakaihuwaka i roto i ngā whakataetae ā-rohe me ā-motu anō hoki. Engari, kia hoki tātou ki te atamira, kia whakarongo ai tātou ki a Ngā Taiātea Wharekura. Tēnā rā tātou e te iwi. ki raro, o tātou i waenganui, o Pare Hauraki, o Pare Waikato, te ngākau rāpā te tere, i te nehenehenui. Tau atu au ki Rāhui Pōkeka, ki te kupu a Kīngi Korokī, waiho a wāhi hei kāinga mōku. Tēnei a Ngātahi a Te Wharekura te kī ake, waiho a Rākau Manga hei whare tapere mōku i tēnei rā. Kīngi Tūheitia, e ā mana whakatiketike, e ā taku whakaiaia, tēnei te whakamānawa atu ki te pouaru o te motu, e tangi nei, e mihi nei, i ngā mate tārūrū nui a te wā, tēnei te puna roimata e kārengarenga noa nei. Hei ngā kaiwhakawā, orena! Tēnei a Ngāti Māhanga, a Ngāti Haurua tangata, i a Ngā Kākaha whare, e mihi atu nei ki a tātou, huri nei tō tātou nei whare tapere, tēnā koutou, tērā koutou, rākina! E noho ana ki te hinga tōku whare o ngā kākaha. Ko te uruuru matua, te tekoteko, ko te amo whakatemauī, te uruuru tupua, ko te amo whakatematau, te uruuru tawhito ngā kete wānanga i tīkina e Tāwhaki te toi huarewa, ko Purua tawaha ki te rehutai, ki te hukatai, hei kai mārō māu e tama māu e hine tomo mai e te iwi e. Kai hinga whaitiri a ngā rau taniwha o ngā waka o te motu nei. Kua puhi moana riki nō ngā toki matawhārua ko te korokoro o te parata nō Te Arawa ko tū tangata kino nō Aotea ko Ruamano nō Tākitimu ko Mokohikuaru nō Tokomaru ko Te Tahi o te Rā nō Mātaatua ko Tūtara ka uika nō Horouta ko Poroueta nō Māmari ngā poutiri o i wāwāhi ngā ngaru o te moana nui a Kiwa e. Parapara e tāraia mai rā. Ko te mauri o Tainui waka ke te taha mauī ko Puna whakatupu tāngata ke te taha matau ko Hani whakapau tāngata te mauri o te waka o Hoturoa nāna nei hotu hope hotu matapu puwhanga pūtētere ue tihi ue noho ue raki toi pūtama potoko Tūheitia Ko Māhanga whakarere kai Ko Māhanga whakarere waka i puta i te kōrero Tūtū kau ana ngā pūru ka hikatea e tūkia mai rā Oreore kau ana ngā kākaho o te kaharoa Ko te kupu tēnei nā Māhanga ki a Kōkako ki a Tamainupō E puta ki tai ātea ko tōu koha mai ki ahau Ko te hohou i te rongo Ko ngā tai ātea e tū nei e. Kia rau! Kia rite! He whare āhuru tāpuka e ka ngākau kaha, he kaupapa āhuru, ai ko te kōhanga reo. E tai mā, e moe mā rā ki tātou, nā te iti o Manawanui i tū ai, i ora ai tā tātou kaupapa. Ehara nā te pūtea, hei te kōhanga reo te oranga tamariki, nō reira, haria mai ō tātou tamariki i te kōhanga reo e! Kua tipu rā hei oranga mō te iwi Māori. Mō te matua i te rangi, hei ārahi te koanga. Tō reira. mana! Aua ka te raukatoi! Whakapono kore! Kia kaha! Ati Mauta tēnā koutou! Anei, o Ati Māhanga, o Waiape atu ki te parata ka tū ka tuku, i tērā karara, i te hinga o ngā kākā whare, e pōwhiri atu nei ki a tātou. E te iwi! Kia mānawatia tātou kōrero ā-iwi, o tātou whakapapa ā-iwi, he mana ā-iwi kei roto. Kia mātāwai tāia! Kia rite! Hine Raumati, ka puta ko Tāne Rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhānau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārewa. Ko te kapa haka e! Tēnā anō tātou, kātahi anō ka hono mai ki tēnei tūāpapa o tātou, ki te reo irirangi o Tainui, nei ka mihi ki a koutou, otirā ki te kapa, kātahi anō ka hiki i te atāmira me te mīharo hoki, ā, ko te kura o Ngā Taiātea tērā, te wharekura o Ngā Taiātea. Kei whea mai? Kei whea mai. Auē! Mīharo rawa atu a Me āta koutou mahi. whakaarohia mēnā āe rānei, kāo rānei ka tū anō a Pātara ki roto i tētahi kapa, nā te Ataahua o ngā mahi a ngā tamariki, nē? Āe, rawe rawa atu, ka pai. Āe, engari, āe, he mihi nui ki a rātou kātahi anō ka oti ki taku nei mōhio, āe, kei te taha o Pāora ngā kaitātaki e rua nō te kapa o Te Wharekura o Ngā Tai Ngā Tai Ātea. He ka aroha mai. Āe, nō reira, ka whakawhiti atu ki a koe e Pāora. Tahi kei te papa whakatū waewae a Ngā Taiātea Wharekura. Tēnā, whakamōhio mai ki te iwi ko wai koe, nō hea koe? Tēnā tātou, ko Hinerangi Tuheke toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Waikato, o Waikato Maniapoto, waihoki e pā ana, pānga ki Te Tairāwhiti. Tēnā. Kia ora, ko Āmiora Renata toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Raukawa, Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Te Whakatōhea anō hoki. Kia ora. Ā, kei, ā, kei te, i te kite mātou i tā koutou tū me te mea hoki, mīharo te, te rongo i ngā kōrero o Ngāti Māhanga. Whakamōhio mai, he aha ētahi o nā kaupapa o te, o, i roto i ngā waiata i te rā nei? Um, ko te mana, te mana o Ngāti Māhanga, mai, mai. He aha ētahi ki a koe? Ā, kawe nei mātou i tā tātou rangatira Te Awa i Taia, ā, koia tērā te hoa pūmau o Potatau i roto, ā, i mua i tana ā, whakapōtaetanga hei Kīngi, ā, tēnei noa te tuku, te tuku nei ngā, ngā kōrero kia rere, yeah, te, ngā kōrero a Ngāti Mānga. Ā, kua ea te taha ki te papa whakatū waewae, ki ō whakaaro i pēhea te tū? Āe, tino pai te tū. Āe, i te āmaimai, engari mahi e te mahi. Ā, ki ō whakaaro i tutuki pai? I tutuki pai, ā, ko te mea nui kua, kua whakarongo nei a te marea i ngā kōrero a Ngāti Mānga, koira, koira te mea nui ki a mātou. Ka rawe. Ā, kua, ā, kua, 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 kei konei koutou, kua mutu ngā mahi ki te papa whakatū waewae. He pēhea te wairua o te kapa i tēnei wā? Ā, harikoa, harikoa. Ā, ā, oti, ā, atu i te, ā, te pau o te hau, ā, tino, tino harikoa taku kapa. Ka rawe e mihi nei ki a kōrua tahi, ka tahi, ka rua te kapa haka o Te Wharekura o Ngā Tai Ātea, ā, kua e, kua ea, kua mutu, ā, kia hoki atu nei ki a kōrua tahi, e Pātara kōrua ko Whaiumako. Āe, ngā mihi ki a kōrua, ngā kaitātaki o tēnei o ngā rōpū o tātou o Ngā Tai a Te Wharekura, otirā te kaupapa i kawea nei e koutou i teneki o ngā rangi, arā te whakanui i tērā rangatira o tātou a Te Awaitaia, nō Ngāti Mahanga, me te mōhio anō hoki ko ia tētehi o ngā tino toa i roto i ngā, i te waka taua o Kīngi Pōtatau i mua i tana pōtaetanga pēnei i tā te tamaiti rā i kōrero. Engari ko ia anō hoki tētehi o ngā rangatira i tahuri ki ngā karaipiture, ki te, ki te Paipera Tapu i, i tētehi wā, nā, whai muri ake i tērā, i whakaaro ake a Pōtatau ki te whai anō hoki i ngā tohutohu a Te Waitaia kia huri ki Ihoa o ngā mano hei, hei atua mōna. Ka rawe, āe. Āe, me te mea hoki i puta i a Pōtatau tērā kōrero, i mua i au ko tō atua ko Uenuku Kaitangata, i muri i au ko tō atua ko Ihoa o ngā mano, ana, koia te, te, te uho o tērā kōrero. Ka rawe, tēnā rawa atu koe e ērā kōrero rawe rawa atu e hoa. Ka pai. Tēnā koa. Āe, engari ko te kapa e whai ake nei, ko te kura, te wharekura o Tai Wānanga. Nā, nā, i mua tō mātou kōrero, i whāki mai a Kahu, ā, ko tērā tētahi kura pai ki a koe? Āe, hika, i te tau, he aha, 2015 pea, i te noho au ki taku kura ki Taupō me taku whakaaro, oh, hika, he aha te kura nei, rongo pai au ki ngā ētahi kōrero rawe e pā ana ki te kura nei, ko te tikanga ia hoki, Ā, i te tirotiro toku tungāne, ā, toku tungāne a Tautahanga ki te kura rā, arā, āe, ko au e whai ana i ana tapu me te whakaaro, ooh, he aha kei te kura rā mōku? Engari, ka, kāre i whai i taua huarahi, i noho ki te kāinga, engari hei aha, pai tonu. Āe, he aha tētahi mahi pai ki tērā kura mō Kahu? Tina, paramanawa. Heoi, kei a koe ngā kōrero mō te rōpū rā? Āe, ko te kura e whai ake nei, ko te kapa haka o Tai Wānanga. Nō Waikato, nō Waikato Tainui te kura nei. Ko te kaitātaki tāne me te kaitātaki wahine, ko Whakaruru Waitai te kurapa, otirā ko Peata Waitai. He nui hoki ngā iwi kua whakatakotoria e rāua, nā te mea tūmanako ia mā Pāora ērā e whakahua mai i tana tutaki atu ki a rāua, engari, āe, rawe! Oh, oh, aua kaitātaki rā, he nui te whakapapa i roto i ēnei mahi kapa haka. Kurupa anō hoki koia te tamaiti a Christy rāua ko Hera. Tērā pea ka taea koe te kite i a Hera e tunu ana i ana kai i runga i te pouaka whakaata. Āe, ko ia. Arā tā rātou tamaiti e mahi ana i ēnei mahi. Ka mutu ko rātou anō hoki ētehi o ngā kaiako o tērā o ngā kura. Nō reira mātua mā, ina hiahia koe ki te toro atu ō koutou tamariki ki tēnā o ngā kura, kāore e kore, ka whakawātea mai he tūranga mā rātou. Ka rawe, ā, tēnā koe, āe, mihi ki a koe e Hera. Ā, nō reira ko ngā kapa e whai ake nei, whai muri i te kapa haka o Tai Wānanga, ā, ko te, ko, oh, te wā paramanawa. Āe, engari whai muri i a rātou ko. Waikato Diocesan. Āe rā, i ako tahi māua ko Pātarai te kupu rā inanahi, me inānei kua pai, kua oti i a māua te whakahua i te kupu rā. Man, tai, oh, taua kupu Pākehā rā. Taua kupu Pākehā, engari pai noa iho. Whai muri mai i a rātou ko te rōpū kapa haka o Te Wairere, ā, whakamuri, whai muri mai ko te, ko te wharekura o Rākaumangamanga, ko Te Maurea Whiritoi. Ā, whai muri mai te wā tina, ko te huinga o ngā wai o Ngāruawāhia, te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, te wharekura o Te Rauaroha, te Kotahi a Maniapoto, te wharekura o Manaia, hei whakakapi ake i te rā. Ka pai. Āe. Kaua e wareware e hoa mā, oh, nā, katahi anō i rongo ā mātou. Ā, mēnā kei te pātai koutou i te kāinga, āe rānei, kāo rānei, ka, ka whakaahuatia, ka hopungia ngā kōrero, ā, i te wāhanga tuku taonga, āe. Nē, nō reira, kaua e ware, ā, ki te hono mai ki konei, ā, ki te rongo ake ko wai, ka ihu waka i tēnei ki o ngā tau, ko wai anō hoki ka haere hei kanohi mō Tainui waka i roto i ngā whakataetae ā-motu ka tū ki roto i a Tāmaki Makaurau, ā, i te tau e heke mai nei ki te taha anō hoki i Te Matatini, ā, ka tū ki roto i a Tāmaki Makaurau. Āe, tika tonu. Ū, te tae te tatari mō tērā o ngā kaupapa anō hoki. Ā, nō reira, āe, koia ngā, ngā whakaritenga mō te wā tuku taonga. Heoi koutou i te kāinga, kaua wareware tono atu ki ērā atu o ngā, o ngā koutou nā whānau, ki te hono mai ki tēnei pāpāhotanga, mā te ipurangi, mā te reo irirangi rānei, nē? Āe. Ngā kaupapa e rua. Āe, he mihi ki ngā reo irirangi ka, kei te hono mai ki tēnei kaupapa, ki a Raukawa FM, Maniapoto, Radio Kahungunu, Tūranga, Te Upoko o Te Ika, Te Hiku o Te Ika, Tūwharetoa, ā, Ngā Iwi FM, Tautoko FM, Ā, ko Te Arawa FM hoki, te, kia ora whānau. Awa, ā, nō Te Whanganui me Wātea. O ka Mihi nui pai. ki a koutou katoa. Āe, tautoko ngā mihi anō hoki ki a koutou. Ako tata nei ka hoki atu tātou ki te paparewa. Āe rā. Engari, i a mātou e titiro ana ki waho nei, ā, he maha ngā kaupapa whakahirahira, whakaharahara rawa atu, ka taea te kite, te āta toro atu ina hiahia koutou ki te haere mai ki te kite. Āe rā. Ā, kei konei a Te Mātāwai. A koutou e hiahia ana ki te toro atu mō ētehi pūtea hei āwhina te whakarauora tō tātou reo rangatira, kei konei a Te Mātāwai, ā, ki taku mōhio ko Pānia Papa ka tae mai i te rangi nei, ā, ki te paku hui, ā, ki te, ā, ki te whakautu pātai anō hoki ki a koutou e hiahia ana ki te mōhio me pēwhea te toro atu mō ēnei pūtea. I kite hoki au he nui ngā toa kai ki waho rā, he nui ngā toa kākahu, ngā toa taonga. Kite hoki au tētahi wāhi e whakatū, e whakaatu nei ngā mahi toi o ētahi o ngā ākonga nō te kura nei. Oh, me te mīharo hoki. Ā, kua whakatūria wā rātou mahi toi ki tētahi momo rūma hei exhibition te āhua. Rawe rawa atu hoki. Mīharo wā rātou mahi. Nau mai, haere mai ki te, ki te toro atu ki ēnei o ngā kaupapa katoa. Ka mutu, ko tētehi o ngā toa kai papai rawa atu o tēnei ao ko ngā mussel fritters a te whānau Turner. Kua tae mai rātou ki te hoko ā rātou mussel fritters, kāore he mussel fritters pēnei rawa te pai puta noa i te ao. Oh, ka pai. Kāre anō au kia whai wā ki te tiki wētahi kai, ki te kia whakamātauria e au. Engari, kei te mōhio au me whakawhiti atu mātou ki te atamira i tēnei wā, kei te whakaeke mai ki te atamira ināianei. Ā, ko ngā manu kura i tēnei wā e whakaeke mai ana ko te kaitātaki tāne, ko Whakaruru Waitai te kūrapa, ko te kaitātaki wahine ko Peata Waitai, ko ērā rātou, ō rātou, āe, e heke ana i te atamira i tēnei wā. Ā, konei te kapa ka whakaeke mai. Ka pai, kei te kite au i a Zion, koia tētehi ingitia i Nanahida. Koira te kaupapa rākau manga i tēnei tau, ki te tika a rātou akonga me te whakamahi i a rātou hei MC mō tēnei o ngā kaupapa. Nō reira, ko te nuinga o rātou ko tēnei te wā tuatahi e mahi ana ēnei o ngā mahi, engari kei te tutuki pai e rātou tā rātou e wawatatia ai. Heoi, anei te iwi, te rōpū e whai ake nei. Te kapa haka o Tai Wānanga, mātakitaki mai. Let's go, Ripoa! Let's go, my darling! Let's go, my darling! Kei taku Kīngi, te whītau whakarae o tō tātou waka, anei te toi hāpai whawhati mai nei, ko toi wānanga. Kia rite! Mihi mai rā Ngāti Mahuta, Ngāti Kōkō ki a ngā kaitiaki o te mana Māori motuhake. Karanga mai rā ki a Huanga o Ngāti Wairere, tau nei ki runga ki a koe. Karanga mai rā kei aku rangatira ko koutou mana kei runga. Ringiringi kai ngā mātāuru ana ngā wai o aku kamo e Kimi ana e, rapu kau ana i ō wai tapu a tūtohu whenua tino rangatiratanga kairangi ake nei o matua tūpuna kau ngā kaitā kahurangi whakapapa kia hoki ngā mahara heke ana rori poto nō he te wareware e pā mai ki ahau e kui e rai ka maharatia koe ake ake. Ka whakawhiti atu rā ki te rohe pōtae. Ko Maniapoto whenua haumako tomo ki aku wai ki Waitomo ki Pureora ki te porote i puhi kaiore ka tū kia ora ka mauria te wao o tō rākau tau matua a Pouakani e tū tahanga nei nā wai wōku kawa pahora noa e te pua te kōwharawhara e kui e ka maharatia koe ake ake. Ko mātou ake te titiro ki te uru. Ki te maunga tītohea te tarapua heri kōna ingoa ko Pukeonaki, ko Pukehaupapa, ko Ruataranaki. Nāna te ana a Tahatiti i keri whakaūngia ai he māru whakatare piki ake kake ake ki te tāpuhipuhi ko te tama ariki ko Tahurangi nāna te ahi i tahu ki runga rawa e kīia nei tana kōrero ko te ahi o Tahurangi mā te puke ka noho a Tahurangi i runga o Taranaki Taranaki maunga te maunga tupua ko te mauri ora o Matua te tapu ka ramo ake tai rongo ake ko te ahi tapu e hahanatia ana ka repa mai koe ko te āhurutanga puni ngā rae kui ka. motuhake e hara e, hara e, Kui e rae ka maharatia koe, ake, ake. Ka hoki whakamuri atu ki te wai ariki. Ki ngā uri whakaheke o Tamatekapua, whakawae kaupapa nāna atu tāne kai whakatupu, whakatūria ai he atamira tapu kia whakatangitangi ā muri rangaranga te kōauau whakapiri kai roro, kai roro rongonui ko Tūtāne ka kohine moe. Kei te whetu tārake kōreko mai ana i runga i tō atamira te iho pūmanawa te ihu mānea o te tini o te mama puta noa i te arira e kui ka maharatia koe ake ake. Ka hoki mai ki ahau. Ki tō tāua whare kaitiaki kura o Taiwānanga e tū nei. Ngā pou o roto ko ngā mātāpono nāu anō e kui i whakatinana i noho mai koe hei patoko mānawa e te aumangea i te hā puta koe kei te ika i te ati te mātāti e ka tara tonu te riri ki te pō koko hua kai. Ko ngā taiohi, ko ngā tai winiwini, ko ngā tai Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhānau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārero. Ko te kapa haka e! Ka rawe tēnei anō tātou e te iwi kua hono mai ki tēnei tūāpapa o tātou, nau mai hoki mai ki te te reo irirangi o Tainui waka. Āe, mihi nui ki te kapa kātahi anō ka heke i te atamira ko te kapa haka o Tai Wānanga tērā. Hika mā me te māia o tō rātou tū. Mīharo! Tika rawa atu nei. Ka mutu me tā rātou wero ki ngā kaiwhakawā tukuna a Tai Wānanga ki Tāmaki Makaurau. Me pēwhea kore ai? Me pēwhea kore ai? Me pēwhea i kore ai. He mihi hoki ki tā rātou tuku waiata ki a Whaea Tarley. E mihi kau atu ana ki a rātou mō tērā e maumahara tonutia ana ia i tēnei wā, i ngā wā katoa e aroha nui ki te whānau katoa. Tika. Ka mutu tērā o ngā kaupapa i whakatutuki e ia, arā, Smear Your Mea. Check a tech, ērā momo kōrero katoa, he mea hātakēhi, ahakoa te hātakēhi he kaupapa nui, nē, mō tātou te wahine, mō koutou ngā wahine me kī, kia tirohia ō koutou tinana, kia pai tā koutou noho i roto i tēnei ao. Āe, ka rawe, he mihi nui, āe, mihi nui ki te kapa kātahi nō ka eke. Ko te tūmanako ia kei te taha o Pāora, ngā kaitātaki ākuanei ka whakawhiti atu ki a ia, Oh, ināianei, aroha mai, kei te rongo koe ki, ki tēnei mea i taku taringa, kua rite a Pāora, nō reira e Pāora, ā, tēnā koe. Tēnā kōrua, āe, kei taku tā i tēnei wā, ko ngā kaitātaki o te kapa haka katahi anō ka heke tai wānanga. Tēnā, whakamōhio mai ko wai koe, nō whea koe? Kia ora, ko Maia Huata tōku ingoa, he uri tēnei nō Waikato Tainui. Kia ora, ko Peata Te Kurapa Waitai tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kuri. Kia ora, ko Whakaruru Waitai Te Kurapa ahau, ā, nō Te Tai Rāwhiti. Ka rawe. Tuatahi, i pēhea te tū? Āe, i tino rawe te tū, āe. Ki ō whakaaro i tutuki pai? Āe. Ā, te taha ki te āta whakariterite mō tēnei tū, i pēhea nā, nā mahi wānanga ki ō whakaaro e hoa? Ā, he uaua ngā mahi, ā, i ngā marama kua pahure, kua whakapau kā mātou, tō tātou kapa, Ae, kua i tū te pakari, ā, ae, kia ora. I tino rongo mātou i te ihi, i tino rongo mātou i te wehi. Whakamārama mai, he aha ētahi o nā kaupapa i waiata, i roto i ngā waiata, i roto i nā haka? Um, Whaea Tarley, um, i. Katahi anō ia ka mate i te mate pukupuku, ā, kua tahi, kua huri te kotahi tau i tana matenga, nā, i kawea te mate ki runga i te atamira. Āe, i tino rongo au i tēnā, i tino pākino nei ki te ngākau a ngā koutou waiata ka mutu ngā koutou a te haka. Tēnā e hoa, ki ō whakaaro i, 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 i puta, i rewa ake te kapa haka? Āe. Kua tau, kua tau? Kua tau, tukuna mātou ki Tāmaki. Ā, āna, āna, koina te whāinga matua, nē? Ā, kua, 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 kua mutu te taha ki te papa whakatū waewae, ā, he pēhea te wairua o te kapa i tēnei wā? Ā, kua tau. Āe. Koina te kupu matua i tēnei wā e hoa, kua tau, kua ea, i eke panuku, i eke Tangaroa, tēnā, e mihi nei ki a koutou, a Te Kura o Tai Wānanga, ka mutu, tā koutou kapa haka, me te mea nui, ko te whāinga nui, tukua ki, ki Tāmaki, nē? Kia hoki atu nei ki a, ki a kōrua tahi e Kahumako, kōrua ko Pātara. Ka ora ngā mihi ki a koe, ka mutu ki a kōrua tahi, a ngā, a koutou, a ngā kaitātaki o tēnei o ngā rōpū o Tai Wānanga. Heoi, e te iwi, i tēnei wā tonu, ā, ka whakaatuhia ki a koutou tētehi o ngā kaupapa i whakaritehia e Te Reo Irirangi o Tainui hei whakanui i tō tātou reo rangatira, ko Wēkereru te ingoa! Ko. Wekeneru, āe rā e hoa mā, ka whakaaturia te whakaaturanga tuatoru o Wekeneru whai muri ake i tēnei, he kaupapa whakanui i ngā kīwaha, i ngā kīanga nō roto o Tainui ake. Nō reira, i te iwi, āe, e whai ake nei, ko te, kaua e wareware, āe, kia hoki mai i mua i te tina, Kia hoki mai ki tēnei tuapapa o tātou, kia mātaki i te kapa e whai ake nei. Engari āe, nānei ka whakawhiti atu ki te whakaaturanga tuatoru o Wekeneru. So, so, so let's do this right. Now, now, now we give y'all Radio Tainui. 954 te reo irirangi o Tainui e whai ake nei e hoa mā, ko Maimoa Music tēnei, Radio Tainui 954. Hey boo, so I just heard your show and I heard you mention the Weekeneru concert and I've also heard you haven't had anything organised. So I've came to offer you my expertise. Your expertise? Mm -hmm. Engari mō tēnā, He manawa won't trust you to do anything. Oh, she loves me. And everyone knows I'm the only one with a talent big enough to make this concert work. Well, we're going to have to see about that. Great, so I'll organise a date and time for the auditions and I'll let everyone know. Huh? Cool, sweet. What the? Auditions? Engari mō tēnā, I never said anything about... You know I got you, boo. What are you smiling about, Mako? Do you have any other special talents other than plugging in chords? Hey, Auntie Kelly. So Mana's holding auditions for Wekineru. Are you in? No, I couldn't possibly audition for Wekineru. Oh, well, suit yourself. Wait, wait. In case things get desperate, it wouldn't hurt if my name was on the list. Desperate. Engari mo tēnā. When I jump on that stage, the only desperate thing will be all those girls wanting to be me. Oh, Carrie, you do have a good voice, but these auditions, they may bring in some actual hot talent. Ah, engari mo tēnā. Awesome talent. I hope you're talking about the Wekineru concert. Wekineru indeed, Hemanawa. Wekineru. Indeed. So Mana has organised auditions. Ah, Wekineru. I didn't hear anything about Mana putting any auditions together. I never said anything about holding auditions. As usual, Mana, you still haven't done anything, have you? Whoa, whoa, Auntie, just settle down. He's got mm. you. He's actually started. Exactly. I just want to keep it a secret. A secret? How high? Nā te mea. Nā te mea? He's actually organised somebody. He just wanted to surprise you. Aye, aye, aye. Kia ora. Engari mō tēnā. You haven't actually organised anything, have you, Mena? Oh, I'll have something sorted by the weekend, whānau. Trust me, trust me, I got this, I got this. Pai, hei te mutunga wiki, ne? Hai, hai, hai. Hei te mutunga wiki, engari mō tēnā. Oh, uh, Chet, um, my name's Mere, and I, yeah, I was just come to do an audition, all right? Uh, I was gonna clean my room until I got high. Was gonna get up and find the broom, but then I got high. My room. Engari mō tēnā. Engari mō tēnā, eh? Engari mō tēnā. Tika tonu e hoa. Heka, āe, well, nō reira i te iwi, koira te, koira te whakaaturanga tuatoru o Wekeneru e whakatinana, e whakaatu ana i te kīanga i te rerenga rā, ko Engari mō tēnā. Engari mō tēnā. Āe rā. Heoi, ka paramanawa tātou i tēnei wā e hoa mā. Muri ake i te paramanawa, ā, ko te rōpū, ko Te Kāhu Pīhopatanga, Pīhopatanga o Waikato, arā, ko Waikato Dio tērā. Ā, ko rātou whai muri mai i te paramanawa, ko te rōpū kapa, ko Te Wairere, Te Wharekura o Rākau, Mangamanga, Te Maurea Whiritoi, ka tae ka tina. Heoi, ka paku whakatā tātou mō tētahi wā poto, ā, ka hoki mai, ā, i mua i te tīmatatanga o te, o te kura o Te Kāhu Pīhopatanga o Waikato. Ka rawe, nāinei hoa mā, āe, tika kia mihi ki ngā kapa e whai ake nei, engari ki taku nei mōhio, āe, kei te whakaaturia tētahi whakaaturanga anō o Wekeneru, ko te whakaaturanga tuawhā ki taku mōhio, āe, katahi whai muri i a Wekeneru ka whakawhiti ki te wā tina. Nō reira, āe, mātakitaki mai i a Wekeneru. So, so, let, so let's do this right. Now, now, now we give y'all Radio Tainui. So I decided to hold some auditions to find some actual talent because our He Manawa wants us to create this extravagant event with no money. Oh wait, ko pakaru te pōkete. As usual, we're trying to create something out of nothing. We can't even get any big acts in because no one wants to do whānau rates. Oh wait, ko pakaru te pōkete. That was perfect. That's And we're lucky to have the expertise of Papa Winnie for the auditions. Oh, uh, Chet. Um, my name's Mere, and I, yeah, I was just come to do an audition. All right. Da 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 da. I came down to the audition, but then I got high. I was gonna sing this Meke song, but then I got high. You guys are gonna love my song, I don't care why. Hey, hey, cause I got high, cause I got high, cause I got high. Chat. What you reckon? So you came in high, but the energy was low. Wait, I can break dance. I can break uh, dance too. No, wait. Security! Hurry up. Take her out, please. Take her out. Out. Thank you. I'm Mace, and I'm here to audition for the Weekend Edu concert. Hara mai ngā iwi ki runga o Waikato. So, I mean, thank you for auditioning. I'm just going to be honest here. I should have actually stopped you earlier. I am actually very surprised that you even came into the audition with that outfit. Your family are being very dishonest with you right now, okay? It's a cow from me. Cow, cow, I don't mind. Ah, no, it's a yes from me. Okay. Did I get in then? Is that a yes? No. You need three yeses to get through. And you've only got one. Suck in your face. Um, Launt? Launt uh, Hakatere? I mean, I do know the Hakatere family. They are quite talented. Yeah, but isn't she, like, too expensive? Ka pakaru te pōkete? Well, I guess so. Okay. I think we might... You know what? We're going to have to do these auditions again. Or let's just go for lunch. All right, okay. I'm sure it's about time you shouted me, Mena. My wallet. Pakaru te pōkete to and I didn't bring my money. I didn't bring my wallet. Usual. I'll shout. Hara mai ngā iwi ki runga o Waikato, hara mai ngā iwi ki runga o Waikato, haere mai rā ngā iwi e. Ki runga o Waikato e. hearing anything? Āe, ka rawe, nau mai e te iwi, nau mai hoki mai ki a māua ko Pātara, nau mai hoki mai ki tēnei wāhanga, ināianei ka whakawhiti atu mātou ki te atamira, ki reira mātakitaki atu i te kapa e whakaeke, e whakaeke nei, ko wai tērā? Ko te kāhu pīhopatanga o Waikato e haere ake nei, e hoa mā. Āe, aroha mai a Waikato Diocesan School for Girls. Tika taku whakahua ki taku mōhio, tika? Āe, tika. I āhua raruraru māua ko Kahuina Nahira ki te whakahua i tēnei o ngā kura, engari ko tika i te rangi nei, kāore kore, ka tino kitea te ihi te wana e puta ana i a koutou i tēnei ki o ngā rangi nō reira kia kaha te kāhu pīhopatanga o Waikato. Āe, kei te kite atu e whakarārangi ana rātou ki te taha o te atamira, i te atamira e tāria kia eke mai ki te, ki te atamira. Āe, me te ataahua hoki o ā rātou kākahu, ngā tae, he kikorangi, he kōwhai, he whero, arā anō hoki ngā piupiu ki a koutou anō hoki e whakarongo mai nā mā runga i te reo irirangi, i runga i ngā iarere, kāore koe i te kite i ngā pikitia, engari ataahua te hanga o ngā, o ngā tamariki. Me ā rātou kākahu anō hoki. Kei te whanga noho kia mutu te pahupahu o te MC rā ki te atamira, katahi ka whaka, katahi ka eke mai ko te kapa e whai ake nei ki te atamira, ki reira whaka, whakatukuna i wā rātou kaha katoa ki te atamira, me te tūmanako ia ka eke atu ki te tokowhā tapu ka haere atu ki ngā whakataetae ā-motu ki Tāmaki Makaurau hei te tau e tū mai nei. Ngā mihi ki ngā kaiako a Rua Whaitiri Ngātai Mahue rāua ko Arapeta Paea. Nā rātou anō hoki i whakarite tēnei ki o ngā rōpū. Ko te kaitātaki wahine anahe te ingoa kei a au, ko Ngārangi Mason tōna ingoa. Tēnā koe, Ngā mihi ki a koe kōtiro. Āe. Atu tērā ko he waiata tira ka waiatatia e te rōpū nei, ana ko Faith Tautuhi, koia ko te Conductor, nē? Ka rawe. The choir master. Ki te, nē? Āe, hīkaka, hīkaka rawa atu au te whakarongo ki ngā mahi o te, o ngā kōhine rā. Engari āe, hei te rā nei, whai muri i te kapa e whai ake nei, ko te kapa haka o Te Wairere tērā. Whai muri ko te wharekura o Rākaumangamanga, hīkaka rawa atu au te mātaki atu i a rātou. Otirā i ēnei kapa katoa. Whai muri a Rākaumangamanga ko Te Maurea Whiritoi. Koina te wahanga e whai ake nei. Ka pai. Kia kaha koutou. He mihi anō hoki ki a koutou ngā reo irirangi kua tūhono mai, Te Upoko o te Ika, Maniapoto, Raukawa, Te Hiku o te Ika, Tautoko, Ngā Iwi FM, Wātea anō hoki tētehi o ngā rōpū o ngā reo irirangi kua tūhono mai. Ka mutu, te pūtea tautoko nā Te Māngai Pāho, tēnā rawa atu koutou. Mm, ka rawe. I a tātou e kōrero ana mō te pūtea, kei konei a Pānia Papa i a ia nei, ki te taha o te tēneti Te Āe, Mātāwai. kātahi anō māua ka kite i a ia e kuhu ana ki tana tēneti. Ā, i te 17 o tēnei marama tonu ka aukatihia ngā tono, nō reira kia teretere mai koutou i te kāinga ki te whakarite he kaupapa whakarauora reo, kia taea ai koutou te toro atu mō ēnei o ngā pūtea kei a Te Mātāwai. Āe, kei te kite atu au nānei kua whakawhiti atu te aro ki te atamira. E whanga tonu ana ngā kōhine nei kia eke atu ki te atamira, kei te kite au i ngā ringa e wiriwiri ana. Ka mutu he kōwhai te tae o ngā poi. Poi. Ā, ka pai. Ataahua. Anō nei ko Tamanuiterā e whiti mai ana. Āe, rerehua hoki nei te, te korowai o te kōtiro rā e whakarākei ana i a ia. Kātahi anō te iwi ka kuhu atu ki roto, ki roto i te whare ki reira mātakitaki ai te rōpū nei. Nā tētehi o ngā MCs, nō te whānau Kihi tēnei kōtiro. Ko Kiri Māku tōna ingoa, he ingoa i taka mai i tōna, i tōna kuia, tētehi o ngā tino rūruhi o te kura nei, ka mutu o te takiwā nei. Ā, rāua tahi, arā a Arama Kihi, rāua tahi ngā mokopuna o tērā o ngā rūruhi o tātou o Te Wharekura o Rākaumangamanga. Nō roto mai o Wāhi Pā, nō roto mai anō hoki o Maurea, e kaha tō rātou whānau te tautoko tērā ka o ngā marae, he hononga anō tā rātou ki a Ngāti Mahanga, ki roto i a Whatawhata. Ka rawe a, ki te kite au i ngā tamariki e whakarārangi ana ki waho, e whakarite ana kia eke atu hoki ki te atamira, ki taku nei mōhio, kātahi anō au ka kite i a Rākau Mangamanga e hīkoi ana kia whakariterite ai. Kei te kite au i ngā tamariki hīkaka nei, omaoma haere ana kia whaka, whakaihiihi ake te tinana kia rite mō te atamira. Tika, tika. Āe. Me te mea hoki he nui ngā tangata ka pōhēhē. Ā, he māmā noa iho ēnei mahi ki ngā kura pēnei i a Rākaumanga, i a Ngā Taiātea Wharekura, i te mea kua roa rātou e mahi ana i ēnei momo mahi. Ā, engari kāore rātou pea i te mōhio i te taumaha hārukiruki kūtaina ki runga i ō rātou pokowhiwhi, i te mea kua roa rātou e mahi ana i ēnei momo mahi, he kura kaupapa rātou, he wharekura, ā, ko te reo Māori tā rātou kai, ko te kapa haka tā rātou kai, nō reira, me eke rātou. He rerekē tērā taumaha ki ngā ki te taumahatanga kua utaina ki runga i ngā rōpū hou. Ehara i te mea e whakaaro ana te minenga, oh, āe ka eke rātou. Engari a Rākaumanga anō, oh, me eke, ki te kore ka tino kitea i roto i ngā niupepa, oh, kua hinga a Rākaumanga, kua hinga a wai atu rānei. Nō reira, arā te taumahatanga kua utaina ki runga i a rātou. Āe, nō reira, e hoa, ki a Pāora, he aha, he aha ngā mea e kitekite nei koe i tēnei wā? He aha ō kare ā-roto i tēnei wā e pā ana ki te kaupapa nei? Konei, engari, kei tērā tā ngā toa kai, te mahi a te tangata e haere ake. Me te mea hoki, ko te hi, ngā hihi o Tamanui-te-rā, e, e ngana ana ngā tangata kia tū ki raro i ngā hihi o Tamanui-te-rā i te mea, āe, kei te rongo i te māeke. Heoi anō, ā, i tērā tā, ko te wairua pēnei, e rongo ana i te wairua me te ngākau, ā, o ngā tāngata, ā, E tau nei, ngā tāngata kua tae mai, ā, e kite ana i te tautoko, ā, ngā whānau maha puta whānui i, i, i Waikato Tainui nei, ā, e hīkaka ana ki te mātakitaki i ngā rātou tauira, i ngā rātou, ā, ā, whanaunga aha atu rānei, me te mea hoki pai te kite, ā, i te maha o ngā tāngata e ū ana ki tēnei mea te kapa haka. Ka rawe. Tēnā rawa atu koe e hoa e Paora me ō whakamārama, āe, tika hoki tāu me ō kōrero. Tika rawa atu nei. He rangi ātaahua tēnei e hoa mano, tēnei te tono ki a koutou ki te haere mai. Engari ahakoa kei te whiti mai a Tamanui te rā, arā ngā hau a Tāwhirimātea e ngau kino nei i te Kei te tinana. rongo tonu ki te māeke, ki te makariri, te ngau o Hinetakurua e ngau nei ki ōku matimati. Āe, kei te kite koe ki te atamira, kei te eke mai ko te kaitātaki wahine. Ā, ko wai Tōna ātaahua anō tērā? hoki. Āe, ko Ngārangi Mason tērā e eke mai ana ki te atamira, me tōna rerehua hoki. Āe, ātaahua me tēnā o ngā korowai e mau nei i a ia. Ātaahua. Ināianei kei te whakariterite mai ngā kaitiati, ngā kaiwhakawā kia, kia ā, whakahoungia wā rātou pepa, kia, kia rite ai mō te kapa e whai ake nei. Ākuanei ka whakaeke mai ki te atamira. Āna, nō reira, ākuanei kei te tatari noa iho, kia eke atu rātou ki te atamira. Heka! Ka aroha ki a rātou e tatari mai nā, nē? Āe, heka rā! E noho ana i roto i tērā mauri Āe, o te anei wehi. rātou e whakaeke mai ana ināianei. Koinei tō rātou kaiwhaka, he aha te kupu, instrumentalist tērā, tō rātou conductor, ko Charlene tēnā. E, āe, e ārahi ana i tōna kapa ki te atamira. Nō reira e te iwi, mātakitaki mai i te kapa e whai ake nei, ko te Kāhu Pihopatanga o Waikato. hei kahu mōhou mōku tīkina rā koe Nāku koe te Atua te kotahitanga Mōu anō hoki koe hei tokotoko hei pou whirinaki Toko e tonu rā taku ngākau hou taku ngākau pono kia rīpenetā Whakarongo rā koe Ki te tangi a te reo o tōku hāhi Koia ra ko nga kupu a te whakapono ra, kia whakakahangia tōku ringa e tōku Atua koropikona ra, tōku tūara tūpou taku pane ki runga i a koe e. Te whainga ra o tōku kōingo e. waho! Whakate whititiri te toi ko te uira i tona pu ki te rangi i whetu ki raro rā! Tū ana te whenua e! E i aha tērā! E haramai rā ki roto kia kite koe te whakaaro i a ia he tauwehe i te kino e! Nāna nei hoki nā Tere tēnei te puta i tanga o te ora e! Kimihia, kimihia! Te oranga tonutanga o te whakapono o te aroha e! Ka eke, ka eke! Ka eke ki te pou o taku whare! He whare kōrero, he whare wānanga! Ka toro ki runga, ka toro ki raro! He aha rā te oranga o te puna ariki, ka ariki ki te puna waiora e! Whakatau ō kamo ki te whare o te Pihopatanga e tau nei, hei! Ki raro. Kua mutu ngā mahi mō tēnei huihuinga, te haka, te waiata mō te atea. Nō reira te kaupapa, kia ora rā, I kōtuia te rohe ki ngā mahi a ngā tīpuna. E hika, e hika, Tainui waka, Te ao te whare o te Pihopa e mihi nei. E te rohe pōtae Kīngitanga e, Me ngā uri o Piki e tū nei ngā mahi kapa haka. I te oranga mai o tērā, ka kawe atu i ngā mahara o te manaakitanga me te aroha. O te manaakitanga me te aroha. Ki raro. E huri. E te iwi, homai ra te piiki pakipaki. Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhanau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te āio. Ko te kapa haka e! Āe, me mihi ka tika ki tērā ko ngā rōpū te kāhu pīhopatanga o Waikato, Waikato Dio, ngā mihi ki a koutou kōtiro mā, te ataahua, ataahua rawa atu ki te kite i a rātou e mahi ēnei momo mahi, me te mōhio anō hoki he kura auraki tēnei kura, ka mutu ko te nuinga o ngā kaupapa o roto i tērā kura he, he, he kaupapa Pākehā. Engari, arā rātou, E aro nui ana ki, ki ngā, ki te ao Māori, Me me te kī. rōre, rōreka hoki o ā rātou reo i te atamira rā. Wā, Tika. hika mā, me he anahera. Oh, Me he anahera pono. anahera. Tēnei i ahau. Ah. Heoi, ā, e te iwi, āe, tēnā rawa atu koutou kua hono mai ki tēnei o ngā, ngā kaupapa o tātou, Toi Whanake, arā, e whakanui ana i ngā whakataetae kapa haka ā-rohe o Tainui waka. Ā, kei konei mātou, kei Rākaumangamanga Kura, tēnā haere mai ki te mātakitaki i ēnei tamariki me te ātaahua o rātou mahi. Āe, mīharo. Me hoki o ngā mahara, taku mōhio ai, kuraina a Te Ātairangikaahu ki te kura rā. Āe, i ōna wā, ki taku mōhio, ko ia tētehi tangata kaha ki te purei tēnehi, ko ia tētehi o ana tino hākinakina i a ia i reira. Ā, ka mutu ko ētehi o ana mokopuna i haere ki tērā o ngā kura anō hoki. Āe, nō reira. Ka rawe, ināianei ki taku mōhio, ka whakawhiti atu mātou ki a Pāora kei a ia te kaitātaki wahine o te kapa rā. Ā, e, e Kahuma, ko kōrua ko Pātara, āe, kei taku tae i tēnei wā, ko ngā kaiārahi, ngā kaitātaki o te kapa haka o Te Kāhu Pīhopatanga, Kāhu Pīhopatanga, ā, Waikato Diocesan. Tēnā kōrua, kei te pēhea? Whakamōhio mai, who are you and um, where you come from? Um, oh, my name's Emma and I'm from Huntly. So yeah, it was mean having like regionals at home this year. It was like cool vibe and everything. So yeah. What about you? Who are you and where do you come from? Kia ora, my name is Ngarangi and I'm from Murupara. Murupara. Yeah, Murupara, Bay of Plenty, that's me. Taewa tai, nā, well, nau mai, haere mai ki Waikato Tainui nei. All right, tell us a bit about your fellas bracket. How do, how do you feel the bracket went today? I felt it, it went great, I reckon. You know, our bracket's about mana wahine, you know, and we like portrayed um, great um, Māori women leaders that were in our bracket, so yeah. And I mean, it's it's good to see you, you fellas here. I mean, a mainstream kura. How did you guys, uh, how was the practice and how was the build up leading to kapa haka? Our practices were really good. Like the girls kind of just got the like clicked on like their cup of brain and were like so into it. And yeah, we're just really proud of them for their performance today. Yeah, we were all very proud. We were watching you fellas and we we're like, mihi anahira, like angels. Like, yeah. Um, do you have any mihi, any last words that you want to share with? Mm, I just want to give a shout out to my rōpū. I'm, I'm very proud of you, so just want to, you know, congratulate you and that, you know, whatever happens, you know, be proud. What about you? Um, shout out to Koka and Whai Jackie and Matua Rua and Matua Ara for always getting us together and getting our stuff sorted out all the time. So yeah, thank you to you guys. Ka rawe e mihi atu nei ki a koutou, ka mutu te kura o Te Kāhu Pīhopatanga, Waikato Diocesan School for Girls. Ā, kia hoki atu nei ki a kōrua tai e Kahuma ko kōrua ko Pātara. Tērā koe a Pāora ka mutu kōrua tahi nō te kura rā, me te ataahua hoki o tā koutou kaupapa, arā ko te mana wahine. Āe, me te mīharo hoki, mana wahine, ko tino mā, ka rawe. Āe, ka rawe anō hoki ki te kite atu i te katoa o ēnei kura auraki e whakaaro nui ana ki tēnei mahi, te mahi a Rēhia, ngā haka tāne rōre. Nā, ko te rōpū e whai ake nei ko te rōpū kapa haka o Te Wairere, arā ko Matamata College tēnei. He haerenga ngihangiha i te wairua Māori i roto i ngō mātou taiohi. Ahakoa ngā pikinga, ngā hekenga, ngā toimahatanga ka tū te kapa o a Te Wairere ki te whakatūtuki i te moemoeā i tēnei rā. E hiahia anō nō ngā taiohi kia tū tahi atu ki ngā, ki runga i te papa ka tū ai ngā kura o Tainui waka. Ehake i te mea ko te whakataetae te take, ko te tū Māori kē. Alright, so this group has been a spiritual journey of discovery for our taiohi in the group through the many highs, lows and challenges the kapa has preserved uh, and today will realise their dream of performing alongside their tuakana and teina kura and celebrating Kingitanga and mana motuhake Māori. Competition was never the motivation, but provide an opportunity to experience our unique and beautiful culture on stage. Tēnā rawa atu koutou matamata. Mm, mīharo rawa atu, tēnā koe i ēra whakamārama mō te kura rā, āe, whai muri mai i a rātou ko te wharekura o Rākaumangamanga, ā, ki tāku nei mōhio nei, i toa i a rātou tētahi o ngā whakataetae ā-motu o te tau 2014, koirā taku wā tuatahi tū au ki tētahi whakataetae ā-motu, āe, i toa i a Rākaumangamanga taua whakataetae. Tika, ana, ko tērā te tau whakanui ai, whakamahara anō hoki i te 150 tau i hū ake te pakanga mō te whenua te take, nē? Nō reira, ko te riri whenua te kaupapa i kawea e rātou, nā konā pea i toa ai rātou, nā runga i te pai o te kaupapa. Āe, rawe rawa atu te kaupapa. Otirā, āe, mīharo hoki tā rātou tū. Ā, whai muri ake i a Te Wharekura o Rākaumangamanga, ko Te Mauri a Whiritoi tērā. Koirā te rōpū tahito o Jayden Randall, nē? Āe, Ko koia. Māori Moana. Āe, ngā mihi ki te whānau West, a Toti rāua ko tō wahine, nā kōrua anō hoki i whakaako ki tēnei o ngā kura me pēwhea te mahi ēnei mahi, ka Ka mutu kua rawe. kitea i roto i ngā tau, i ngā taumata kua pikia e rātou, Āe. kia tae atu ki ēnei o ngā kapa, i ēnei o ngā whakataetae, ka mutu ngā whakataetae ā-motu anō hoki. Mm, mīharo, āe, ko te whai muri mai te wā tina, ā, ko te huinga o ngā wai o Ngāruawāhia. Nau mai hoki mai Ngāruawāhia. Ngāruawāhia ki tēnā ki ngā whakataetae nei. Kia mōhio mai koutou i te wā i au i te kura, ko rātou tētahi o ngā tino kura, ā, tētahi o ngā tino kapa haka, ā, o ngā kura tuarua puta noa i te motu i aua, i aua tau rā. Mm, ka rawe. Āe, katahi, ā, whai muri mai i a Te Huinga o Ngā Wai o Ngāruawāhia, ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa Pātetere, ko Te Wharekura o Te Rauaroha, ko Te Kotahi a Maniapoto, whakamutunga mai, Te Wharekura o Manaia. Ka pai. Nā, i tēnei wā e hoa mā, kei te titiro tātou ki tētehi o ngā hōtaka i whakaritea e te reo irirangi o Tainui, ko Tainui Taioro te ingoa, tirohia iāianei. Te reo irirangi o Tainui. Kia kaha te reo Maori. Ka kōingo, ka mahara ki te mauri o te Atua e te kamaka e te kaiwhakaora. Ka hahana te manua ki te ihi, ka rangaranga kei tōku Atua e Hareruia, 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 Hareruia. Ka kōingo, ka mahara ki te mauri o te Atua e te kamaka e te kaiwhakaora. Ka hahana te manua ki te ihi, ka rangaranga ke tōku Atua e Hareruia. Hareruia, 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 Hareruia. Ka rawe. Tēnei te mihi ki a koe e Hine me te toha mai tō reo rerehua, tō reo korokoro tūī, tēnā rawa atu koe. Engari, ai taku nei mōhio, he te whakarārangi te kapa ki te taha o te atamira ākuanei, ko te kapa haka o Te Wairere tērā e whakarārangi mai ana ki te taha o te atamira ākuanei ka eke atu te tukuna i tō rātou katoa kia waiho ki te atamira, te tūmanako ia Ka tukuna hoki rātou ki te whakataetae ā-motu hei te tau e tū mai nei ki Tāmaki Makaurau. Āe, ko ia te, te whāinga nui a te rōpū nei, ka mutu ngā rōpū katoa ka tū ki runga i tā Tamira i te rangi nei. Ā, ki taku rongo, ko ia pea tētehi, taua kaiwaiata o Tainui Taioro, ko ia pea tētehi o ngā tauira o mua o tēnei o ngā kura ka tū ake ki runga i te papa reo i te neke o ngā rangi. Ā, nō reira, ā, i a tātou e, e whanga atu ana ki te, ki te atamira, kia mōhio mai koutou, koutou ngā kaiwaiata, E hiahia ana ki te toro atu ki te reo irirangi o Tainui kia whai wāhi atu ki Tainui Taioro, tēnā tono mai ki te reo irirangi o Tainui, arā, te whārangi pukumata, arā, te whārangi ipurangi, tēnā tono mai ā koutou ingoa, waea nama anō hoki kia taea a Kahu te waea atu ki a koe. A whakarite he dinner, ae, engari, engari, arā, e te iwi, toro mai ki te reo irirangi o Tainui kia whai wāhi atu koe ki tēnei o ngā kaupapa o Tainui Taioro tuarua. Ae, ka rawe, mēnā kei te haere mai koe i te rā nei ki te whaka, ki tautoko i ngā mahi o te rā, he koha paku noa iho te utu kia kuhu atu ki te whakataetae nei, ehara i te mea he utu nui, he gold coin noa iho, he koha noa iho te utu kia kuhu atu, nō reira, ae, nau mai, haere mai te iwi, He nui hoki tonu ngā kapa e toe ana, nā reira, āe, kia kamakama, haere mai. He mihi atu hoki ki ngā kaitautoko i te kaupapa nei, i koha mai, āe, i tautoko mai i te kaupapa nei, ko wai rātou, arā. Ā, nei, ko Waikato Tainui, Te Puni Kōkiri, Tainui Waka Cultural Trust, Te Puna o Waikato, ko Wintec anō hoki tērā, Ngāti Haua Iwi Trust, Te Whare Wānanga o Waikato, Te Tāhuhu o te Mātauranga, Te Reo Irirangi o Tainui, ā, ka mutu, ā, te hau kāinga nei, a Rākaumangamanga. Ā, he mihi hoki ki ngā reo irirangi e maha e whakapāho nei i tēnei kaupapa, e tautoko ana i te kaupapa nei, ki a Raukawa, ki a Maniapoto, ki a Ngāti Kahungunu, ki a Tūranga, ki Te Upoko o Te Ika, Te Hiku o Te Ika, ki a Ngāti Tūwharetoa, ā, ko Ngā Iwi FM, ko Tautoko FM tērā, ā, Te Arawa, ā, Awa FM, nō Whanganui, otirā hoki a Wātea. Tēnā koutou a Tūwharetoa, koia anō hoki tētahi taha ōku. Nō Tūkau ahau, nō Tūkau, a Ngāti Hikairo ki Tūwharetoa, ko Te Wharerangi te tangata, ko Rotoiti anō hoki te roto, whai wāhi atu ki te whānau a Paki anō hoki, a Waihī me Ōtūkau, aua marae e rua. Tēnā rawa atu koe te whanaunga, āe koe he uri hoki tēnei nō Ngāti Tūwharetoa, nō te taha o Te Hikuwai. Ā, āe, ko Ngāti Rauhoto tērā, koinā tōku taha o Ngāti Tūwharetoa. Ka pai, whanaunga. Whanaunga! Tūts! Yeah! Ka pai. Ā, nō reira te iwi, āe, kei te tatari mātou mō te rōpū o Matamata, kia hoki atu tātou i āianei, ā, ki te atamira, kia kite ai tātou kei te aha rātou ki reira. Ā, ka mutu, e mihi ana ki ngā, ki ngā MCs me ngā kaiwhakawā. Āe, tika. I whakaarohia e ngā kaiwhakarite i te kaupapa nei, ā, ki te tupu anō he, he rangatira mō āpōpō. Nō reira, i toro atu ki ngā rangatahi ki te noho ki te taha i ō rātou tuakana, ā, kia mōhio, ā, kia kite, ā, me pēwhea te whakawā i ēnei momo tūāhuatanga, me pēwhea anō hoki te MC. He, he, he mahi uaua tēnei mea te MC, te tū ake ki mua i te tangata, ki te kōrero, ki te pahupahu, ki te kimikimi kōrero, ka tere hōhā te minenga mēnā he maroke tō mahi. Mm. Āe, pai tērā, he pai, pai rawa atu ki a Te Tautoko i aua momo kaupapa, te whakatupu i ngā tauira, kia tuku atu i a rātou ki te ao, ā, katahi ka hoki mai hei raukura mō ā rātou iwi kia awhiawhi i ngā, i ngā kaupapa o te kāinga. Kia. Ā, nō reira, e Kahu, ā, ko koe tētehi tangata i tū i roto i ngā, i, i, i roto i ngā whakataetae ā-rohe. Ā, tēnā whakamōhio mai, o mahi. Āe, āe, nō reira ko ōku tau i ngā whakataetae ā-motu, ā-rohe hoki mō ngā kura tuarua i tū au mō te rohe o Te Arawa, mō te, mō te kapa o Ngā Kura Kaupapa Māori o Te Puku tērā. Ko te tau 2013 taku tau tuatahi, taku whakataetae ā-rohe tuatahi, āe, ka mutu ōku mahi ki te kapa rā i te tau 2017. Taku nei mōhio. Āe, rawe rawa atu ki au te tū mō te kapa rā. I tū au hei manukura hoki. Oh. Mō te kapa rā, ū, āe. E, manukura wahine! Mō te, i te tau 2016. Āe, rerekē katoa tērā. Engari mīharo tonu, mīharo tonu te kaupapa. Nui taku aroha ki taku kapa o ngā Kura Kaupapa Māori o Te Puku. Koutou e mātaki ana. Kia ora rā. Āe, ko au anō hoki tētehi manukura tāne i au i te kura o Rākaumangamanga. Katahi i mōhio mai, katahi i kite ngā kaiako i taku koretake, ana i whakakorengia taku tūranga, kua whai wāhi ki te parirau, you know, i āhua pērā taku haere i roto i te kapa haka. Ko te mea nui, oh, i tū koe, i tata tae atu koe ki te taumata rānei. Nā te aroha nui o ngā kaiako i tae atu ki ngā haratau, me aroha atu ki tēnei tamaiti. Oh, ka rawe. Āe, nō reira, koirā ō māua pahupahu e pā ana ki ō māua wā ki te atamira o ngā whakataetae ā-motu, ā-rohe hoki mō ngā kura tuarua. Ki taku, ki taku mōhio ko Paora anō hoki tētahi i tū ki te taha i a Ngā Tai Whare, a Ngā Tai Ātea Wharekura, he tika anō hoki tērā Paora? Āe. Kātahi anō ngā manukura ka, ka heke i te atamira, he mihi nui ki a rāua, ākuanei ka ārahi atu ta rāua rōpū ki te atamira. Āe. Nā, haere mai e te iwi, haere mai, he nui ngā rōpū e toe ana. Ā, ka mutu ki te tae mai koe, kaua e whakaaro ake ki a Tamanui-te-rā, nē, arā te hau, ā, e pupuhi mai nei, e ngau kino nei i te tinana, nō reira, mau mai he, he poraka, he, he koti rānei, hei whakamahana i a koe, ā, me ō tamariki anō hoki mau ērā beanies me ērā momo mea. Āe, kua mahue i au taku paraikete, kua whakahoki atu ki te tūru rā, kua āhua mahana ki te tinana, engari tonu, āe, kei te rongo ki te mātao o te hau, te ngau o Hinetakurua, Reira, āe rā, ākuanei ka eke mai, oh, ināianei ka eke mai ko te kapa o Te Wairere tērā, te kapa haka o Te Wairere. Ka pai. E eke mai ana ki te atamira. Kia ū mai e te iwi, tēnā rā koutou. E tō mātou Matua i te rangi, kia tapu tō ingoa tapu. He honore, he kororia ki a koe. E te Ariki nui, honore, whakamoemiti te Ariki. I o Matua kore, whakamoemiti, Tama ngākau marie. Aroha nui ki a koe. Aroha nui. Koinei mātou ai pononga. E koropiko i mua i tō aroaro. Homai o mōhiotanga me ngā mea kore hei ana, me ngā mea e tika ana. Nō reira rā, ko koe tō mātou piringa. Koinei mātou ai pononga, e koropiko ki mua i tō aroaro. Homai a mōhiotanga me ngā mea kore hei ana, me ngā mea e tika ana. Nō reira rā, te Atua, ko koe tō mātou piringa. Kei te karanga mai rā e te kaupapa o te rā nei e. Uhia mai rā te atawhai tāmairangi o te Atua ki runga i a tātou nei e. Ki runga i te papa o Rākaumangamanga e karapinepine nei i te tini i te mano a ngā tangata e kai nei e. Karanga mai rā, karanga mai rā, karanga mai rā e. E te whare ariki o Pōtatau Te Wherowhero, nei rā ngā mokopuna o Hauā Raukawa Hinerangi Tāwhaki, te aroaro nei i tō mana, i tō ihi, i tō wehi e. Karanga mai rā, karanga mai rā, karanga mai rā e. Paepae tahi! I te tau 1858 te tau, ka whakawāhia ko Pōtatau Te Wherowhero hei Kīngi, hei Kīngi, hei Kīngi! Titiro ki te mana o te Kīngitanga, ko te whare tapu o Kīngi Pōtatau Te Wherowhero, ū, mana motuhake Māori, ū. Pōtatau Te Wherowhero, Tawhia Mahuta, tū mai ko te rata poto wāhi karangi, te Atairangikaahu, te Kuini o te motu, noho ki rā, ko Kīngi Tuitea. He pupuru i te mana o te whenua, te reo Māori e. He pupuru i te toto o te tangata. Taku tou mata tonu ko runga ko Ruapehu Marama te titiro ki te ao nei Ei Ka rere mai Pirongia mauna kei tuaiti atu Ko Rekahanara tōna hōna kaha Ko Kemureti tōna oko horoi Ngā rua wāhi a Tūrangawaewae Mō te Kīngitanga e Tū mai e Rata i runga i ō maunga tapu i hīritia ai te mana o te Atua, te mana o te tangata whakapaua mahara ki Kāwhia moana, ki Kāwhia kai, ki Kāwhia tangata, ki te Kouwhanganui, ki te paki o Matariki, ko te tumu tēnā a ō tūpuna e. E huri to kanohi ki ngā whare wānanga i runga o Taranaki e kīia iho e whiti e tohu takoto rapua te mea ngaro hoki ake nei ia kei tā Rāwiri roimata taku kai i te ao i te pō me whakatupu ki te hua o te ringaringa me whakapakari ki te hua o te kawariki e. Tērā atu anō rā ōku nei hoa kei ngā tōpito e whā o te motu nei. Ko ngā hūmeka, ko ngā kāmura me ngā paraki me te Māku anō e hanga poupou mō tōku nei whare ngā pou ko ngā māhoe nei. Ko ngā patete kua tūtaki mai ki a koe e Rata Ko te tāhuhu nui o runga o te rangi e tū nei Ko te kupu whakamutunga e kore tēnei ora e huri ki tua o taku mokopuna Puta atu ngā mano, ngā rau, ngā 50 Toe mai ki ahau te 12 e. Ko au kei roto ko te Atua tōku piringa ka puta ka ora e. Ki raro! Ki muri! E poi, e rere. E poi, e rere. E poi, e rere. E poi, e rere. Whai mai te wairua o tāku toa. A titiro i rā ki ngā kikorangi. Whiu ki runga, whiu ki raro, kanikani ki ngā hoa tāwhiri. Tapo tere tere atu, te rangi ko muri muri. Ko kirikiri porawhiti takawiri, piki takawiri wiri rutu haere, e, e. Piki takawiri wiri rutu haere. Ko taku papa kiri pai ki te rangi. Kite kite i aroha e rere. Aro ake te aro muramura, Tana papira tana whetū. Whakarongo ki te kohimu o ngā whetū, Kukume ki te marama taromaro o ngā. Topatopa e whiti tauiwi, Ngā mura toro mai. puta noa i ngā hū. Ka rere i ngā awa, ka hora te marino, ka whakapapa pounamu, ka pouawhiawhi, kouawhiawhi. A Papatūānuku. Ka kouawhiawhi, kouawhiawhi. A Papatūānuku. E voi, e rere. E voi, e rere. E voi, e rere. E voi, e rere. Ko te roro tuawhi e. Te oha o Wira Kamehana i tutuki ia ai ngā kawa ko Kingi Mahuta kei tōna maunga tana tikaka kei ruku moana ehara he ti he wana ake. Ka wana mai ko ta pipipi i papakina e ki Koroki ki runga Taupiri ko e nga ariki wahia te tumaro o te whare. Ka puta tokotoru ture tapu e. Ko ta te he tangata whakapono te waharo, he tangata whakairo, kotahi waru he tangata humarie. Ka pahora ko te maoi he potate. Ringa pakia ko Ranginui te tūranga. Kia riro kia Waikato te torona, engari anō te whakawa i Kingi e. Kei runga i ahau whakaruna a e. Ka pakaru mai ra kora Wiripo. Kia kaha mai. puta ko Tāne Rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhānau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te āio. Ko te kapa haka e! Oh, ka rawe nei rā te mihi ki te rōpū kātahi anō ka hiki te atamira, otirā nau mai e te iwi, nau mai hoki mai ki tēnei tūāpapa o tātou, ki nau mai hoki mai ki te reo rirangi o Tainui. Ā, he mihi ka tika ki te rōpū kātahi anō ka heke mai te atamira, ko te rōpū kapa haka o Te Wairere tērā, me te mīharo, mīharo katoa te kite i te tokoono o ngā tama e mahi kaha, e mahi ana i te mahi, ahakoa te aha e whakapau ana i te kaha, mīharo. Āe, tū pakari, tū mataara ngā tama tāne me ngā tama wahine o tērā o ngā rōpū. Tēnā koutou. Heoi, he pānui tēnei ki a koutou e mātakitaki mai ana i tēnei o ngā papāhotanga, nē? Nā, kei te tōmuri te haere o ngā kapa, nē? Āhua 20 meneti tātou, ā, ki muri. So, for those of you who don't understand te reo Māori, I just want to let you know that we are running behind time. The kapa haka is running behind time at the moment, so we're about 20 minutes behind time. Ā, nā rātou kē tēnei mahi, ehara i te mea nā te Ai, ehara pāpāhotanga, nā nē. mātou. Ai, ka pai. He pānui noa tēnā ki a koutou. Ā, tēnā Heoi, rawa atu koe. ā, he kaupapa nui whakahirahira i whakaritea e te, e, e Te Reo Irirangi o Tainui, ana ko tēnei tētehi o ngā whetu maiangi o tērā hōtaka. Ā, tēnā, whakamōhio mai, Wēkeneru. Wēkeneru, āe, ko Wēkeneru he kaupapa, he hōtaka poto e kīia nei, he web series. ā, kua whakaputaina e hāngai ana ki ngā kīanga matua o Te Arawa. Kātahi anō ka mātakihia o ētahi o aua kiriata, ā, ināianei, āe, ā, ka pai, ināianei, ā, ka whakawhiti atu ki a Pāora kei tōna taha ngā manukura e whanga ana ki muri, ā, tēnā koe Pāora. Tauimako, āe, kei taku taha i tēnei wā ko ngā kaitātaki o te kapa haka katahi anō ka heke ko te kapa haka o Te Wairere. Tēnā, whakamōhio mai, ko wai koe, who, Nō whea koe? Who are you and where are you from? Um, my name's Macy Alimatafitafi and I'm from Waharoa. I live in Waharoa. What about you, mate? Uh, my name's Jaden Podor and I'm from Matamata. Chill. Lovely to see you fellas here from Matamata Ngāti Wairere, uh, Ngāti Haua anō hoki i roto i te whare. Uh, talk about your fellas bracket. How do you feel your bracket went today? Oh, it went good. Yeah. Um, just like all our actions were all good and stuff. Yeah. So i tutuki pai, did it go well? Yeah, it went well. What about you? Talk about the build up, getting ready for the kapa haka uh, competition. How was the build up and all the wānanga? Yeah, it was real. It was real hard because just being a small group, like a um, small school, was, it was yeah, it was pretty intense for the past five months. But we got through it and get the foot. And uh, I see you fellas got a lot of tautoko, a lot of support here. Talk about your fellas. Uh, got any mihi or talk about your fellas kai tautoko? Oh, yeah, they're good. We like I've like wished them the best for yeah. Thanks for helping us and getting us here. We're here now. A lot of dramas, but yeah, we're here. We made it. He said, yeah. Ka rawe. What is the vibe like inside? It was it was it was mean. yeah, I got yeah, it was it was good. And now you fellas have finished everything, left it all on the stage. How was the wairua or the vibe with the kapa haka? Oh, that wairua was was too good. Yeah, started pumping up the group, making us oh made us nervous at the start, but then once we got on that stage, I guess we were all good, ready to go. How long have you been preparing for the kapa haka? Five to six months. Yeah, hard work ko pau te hau. All, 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 all done and dusted. Ko mutu, how are you fellas feeling now? Yeah, I'm pretty proud of all of us. Um, yeah, we did. Proud, mīharo e hoa mā. Well, e mihi kau ana kia kōrua tahi, a te kapa haka o Te Wairere, ka mutu Matamata College. Kia hoki atu nei kia kōrua tahi, ka huma ko kōrua ko Pātara. Āe, tēnā kōrua, tika ana ngā kōrero anō hoki nei, ki te pai ki muri, ka pai ki mua, ana i kite tātou i tērā āhuatanga i puta i ngā tamariki nei o Matamata. Ka pai. Āe, ā, ka hoki atu au ki te, āe, ka hoki atu au ki ngā kōrero pā ana ki a Wekineru. Āe, he kaupapa e whakanui ana i ngā kīanga me ngā whakataukī o Tainui. Tēnā rawa atu tātou. Āe, engari kei te kite au, te titiro ahorangi au, kei te kite i a Rākau Mangamanga e whakarārangi ana ki waho atu i tō rātou akomanga, ā, konei rātou kai kē atu i te atamira, ko rātou te rōpū e whai ake nei. Koinei tētahi o ngā tino kapa, me kī, o te rohe nei mō ngā whakataetae ā motu, ā rohe hoki o ngā kura tuarua. Tika, tika, nā, ko rātou te kura tuarua tuatahi, ā, e whakaakongia te katoa o ngā kaupapa i roto i te reo, ā roto o Waikato, ā rātou ko Hoani Waititi, ā, nō Tāmaki Makaurau me Ruātoki anō hoki, ā, nō roto mai o Ruātoki. Nō reira, ko rātou tokotoru anahe ngā kura kaupapa Māori i ērā tau, ināianei kei te kite tātou te huhua o ngā kura kaupapa Māori puta noa i te motu. Nō reira, ā, ko roa rātou e mahi ana i ēnei momo mahi, ā, ko te kaupapa nui, ā, o te rōpū nei, ko te Kīngitanga, ko te whakarangatira i te ao Māori, ā, koia ngā kaupapa nui ka kawea e tēnei o ngā rōpū. Mīharo ai, hīkaka rawa atu ai te mātaki atu i a rātou i tēnei tau. Mōhio pai au i rawe rawa atu tā rātou tū i te whakataetae ā-motu kātahi anō ka hipa i tērā tau. Āe, kāo i tēnei tau, kāo i tērā tau, hika. Rawe rawa atu engari rawe rawa atu tā rātou tū. Āe, ā konei rātou ka eke atu ki te atamira. Ā, āe, i tū koe mō te kapa nei e hoa? Āe, i tū au i tēnei o ngā kapa o Rākau Mangamanga me ngā mihi ki ō tātou kaiako, a Hans Tiakiwai, a Kirimāku Kihi, a Ned Kōpū, ā, me te maha noa atu o ngā tangata i āwhina i a mātou i roto i ērā o ngā tau. He mea hou tēnei mea te whakataetae kapa haka ki a mātou i ērā rā, engari kua waia ēnei tamariki. Kua waia rawa atu ngā wēnei nā ki te āhuatanga, te ao o te whakataetae i roto i te ao kapa haka. Nā, ko Ora Kihi rāua ko Leilani, o Media Kihi, ngā kaiako o tēnei o ngā kura, ka mutu ko rāua anō hoki tētahi o ngā tokorua rongonui i roto i te ao kapa haka. Ā, ko rāua anō hoki i whai wāhi atu ki tērā o ngā rōpū o Te Whangarā mai Tawhiti, ā, i eke panuku e rua ngā wā ināianei i roto i ngā whakataetae a Te Matatini. Ā, ka mutu, ko rātou anō hoki e hokihoki mai ana ki te kāinga ki te whāngai ō rātou, ā, ō rātou pukenga ki ō rātou tamariki. Nō reira, ngā mihi ki a kōrua tahi, a Ora rāua ko Leilani. Koira pea tētahi o ngā mea ātaahua o tō tātou ao Māori nei, ahakoa ka haere koe ki whea, Ia o te wā ka hoki mai ki a koe anō, ki roto i tō iwi, ki reira tukuna i ō taonga ki ngā uri whakaheke, ki ngā uri whakatupu e haere mai ana. Ka mutu. Rawe. Oh. Oh, āe. Oh, aroha, māu pātai. Oh, hika mā, āe. Engari e hoa mā, ā, ākuanei ka eke mai ko te kapa e whai ake nei, ko te, ko rā, ko te wharekura o Rākaumangamanga tērā. Ko ngā kaitātaki o te kapa nei, ko te kaitātaki tāne, Ko te taonga muru hauraki. Ka pai te taonga, ka pai e hoa. Mōhio pai koe ki ēnei o ngā rangatahi nē? Āe, ki te mōhio ki tērā hehea, engari kāore he rangatira te tāne nei, engari, you know, nā te tata e pai noa taku whiu ērā momo kōrero ki runga i a ia, engari, ngā mihi nunui atu ki a koe, ka mutu ki ō mātua anō hoki. Ka rawe. Ko te kaitātaki wahine, ko Māpihi Rāpana. Āe, tētehi kōtiro e mōhio pai nei au, ko tana matua i kuraina ki tōku taha i a mātou e tupu ana. Heoi, ko te, te, te mea pai o te taonga, i tupu ake ia ki Ahitereiria, kāore ia i tupu ake i roto i te reo. Mārama. I hoki mai ia 15 pea tana pakeke, kāore he paku reo, ā, engari nā tana aroha nui ki te kaupapa, i i haere mai ia ki te kura, i, i whawhai, i taupatupatu tana whaea kia uru atu ia ki roto i tēnei kura, i roto i te tau kotahi, matatau ki roto i te reo, i roto i te tau kotahi anahe. Oh, mīharo, āe, well, nā, nā tērā, he mihi atu ki a koutou, a ngā whānau nō Ahitereiria e mātakitaki mai ana i tēnei tūāpapa o tātou, koutou e hono mai ana ki te mātaki o koutou rangatahi, o koutou whānau ka eke atu ki te atamira, otirā ki te iwi whānui e mātakitaki mai ana i tēnei rā, he mihi nui, ā, ki a koutou. Nā, kei te rongo au i ngā MCs e tākaro ana i tēnei wā, ā, ki roto i te whare. Ana, kei te tākoha atu rātou ētehi taonga, ā, ki te tini me te mano kua tae mai ki te tautoko i ngā rōpū. Nō reira, haere mai kia whakawhiwhia koe ki ēnei taonga. He pērā rawa te māmā, ka noho, ka pakipaki, ka menemene, tangi rānei, kāore e kore ka whiwhi i a koe tētehi taonga, ā, mai i ngā MCs o te rangi nei. Ana te pai hoki o ngā kaupapa mō ngā MCs, nē? Kite atu, kātahi anō koutou ka kite i ngā MC rā ki te atamira e whakakorikori ana i te hunga mātakitaki. Mīharo, hoi, he mea, he mahi uaua tērā, nē? Mahi Te mahi uaua o rawa te atu. MC. Āe, ahakoa tō waea ki tēnei mahi, ia te wā, ia te wā, ka puta te āmaimai, te hīnawanawa, ērā momo āhuatanga katoa, nō reira, he, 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 he āhua uaua. Te wā, mea waimarie pai mā māua e hoa, ā, mā tāua tahi e hoa, kāre māua i te kite i te tinu me te mano e mātakitaki mai ana. Engari mō rātou ki roto rā, kei te kite i ngā kānohi katoa, e āta mātakitaki ana, e whakana ana atu ki a rātou. Tika. Nō reira, āe. Ka pai, well, mei kore ake ko ngā kaitautoko e kore pea e taea ēnei whakataetae. Nō reira, Waikato Tainui, Te Puni Kōkiri, Tainui Waka Cultural Trust, Trust Waikato, Wintec, Ngāti Haua Iwi Trust, Te Whare Wānanga o Waikato, Ministry of Education, Te Tāhuhu o Te Mātauranga, Te Reo Irirangi o Tainui, Rākau Mangamanga, tēnei ka mihi ki a koutou. Āe, e tika hoki kia mihi ki ngā reo irirangi e honohono mai ana ki te tautoko i te kaupapa nei. Ko Raukawa FM, ko Maniapoto FM, ko Radio Kahungunu, ko Turanga, ko Te Upoko o Te Ika, ko Te Hiku o Te Ika, ko Ngāti Tūwharetoa, ko Ngā Iwi FM, ko Tautoko FM, Te Arawa FM, Awa FM, otirā, ko Wātea. Na, i a mātou e whakanui ana i ngā reo irirangi, ka hoki ngā whakaaro ki a Raukawa, I tēnei rangi tonu ki taku mōhio te hura kōwhatu o tētehi o ngā kaipāpāho o mua o Raukawa, a Homai, i te rangi nei. Nō reira e mihi ana ki a koe e te matua. Ā, kātahi anō koutou ka kite i ngā kaitātaki, kātahi anō ka eke mai i te atamira, ko Te Taonga rāua ko Māpihi tērā, e hoki atu ana ki te ārahi i ta rāua kapa, ā, ko Te Wharekura o Rākaumangamanga tērā, ā, konei rātou ka eke mai. He maha ngā ingoa o tēnei rōpū, ko Te Rākaumanga, Te Wharekura o Rākaumanga, Te Kura Kaupapa Māori o Rākaumanga, Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Rākaumangamanga ināianei. Anei e te iwi. Nō reira e te iwi, āe, kei te whakaeke mai ko te rōpū kapa haka o Te Wharekura o Ngāti Rongomai, ā, ko ēnā tō rātou kaitātaki tā, oh, oh, me ō Rākaumangamanga, e hoa mā. Ā, tēnā rā koutou, ana mātakitaki mai ki te rōpū kapa o Rākaumangamanga. Tēnei ngā matamata huanga a Ngāti Mahuta āta whakaaka mai nei e. Karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. te utu. Aue ko te tūi, e ko te tūi. E ko te ono ki te rongirua. O aku tūpuna e ārahi nei i ahau i te ao ākengokengo. Rā tū, rā te, rā tā. Tēnei au ka tōpaki ki te riu o Rangiwhakamoeariki. Ka rongo i te hā wairua i a Rangi e, ka pai. Tēnei au te āwhina mai ki te ao mārama, te whakamana i tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wharawhera te tuawhitu. E noho nei i runga i te torona o ōna mātua tūpuna, nō reira kei taku ariki Pai Mārire. Ki ngā kaitautoko, ki ngā kaihāpai i te kaupapa nei, ko tēnei te reo aroha, te autoro atu nei, ko tō manawa, ko tōku manawa, ko Tāne Karihia. E ngā iwi o te motu whānui, Anei ko ngā āritaritātanga te whakamana i ā rātou tūpuna rangatira. I uia kia hāpai te kaupapa o te Kīngitanga. Katoa katoa rātou i parirūrū ai. Ka oti, ko te mana o te Kīngitanga i utaina mai ki runga i a Pōtatau me tō tātou iwi hei tiaki. Rire! Rire hou, pai mārire. Ka kui kui ka ka ka. Ka rere te karere ki nga hau e wha i a Urumananui. Tau atu ana te kupu taurangi i a Tamihana i a Pirikawau hikina ake te hoe. Ka tau ki te take ki Taranaki ka whiti kau hei. Nama runga i a Whanganui. Ki a Tūroa te aro atu nā Toitua matemate aone, ka tere whakauta ki te mātāpuna o te awa poupou ai ki Tongariro taupō nui a Tiata te heuheu whakatau ko taku koha nā ki te iwi he kōkō pū he koura me te kōaro hei. He taha tika te rere o te ihu. Ki roto i a Te Arawa ko ngā taha e tū rā. Ko te amohou e pai mai ai ki te pā. Riki ana. Ai e Pākehā! I mea mai tō pāpā ki au! Ka tātai te pūru tiko ko tērā! Pūru tiko Pākehā! Pūru tiko! Ai! Ai e kora tai tumu ā tama! I ngā raupā mō te iwi! E hoa! Ai! Ngā putanga! Kupu koutou kua whakatōpū mai ki runga i te kaupapa o te rā. Tēnei te mihi maioha. Toi whanake. Tūtāne! Tēnā rā koutou katoa. Aruruhi e ngā moko kai tamariki e. Kei ngā huanga te wā, ngā mihi maioha kia koutou katoa. Ngā taiohi e. Kei ngā huanga o te wā, ngā mihi maioha kia koutou katoa. Moko ngā taiohi e. Whitinga maioha kia koutou katoa, te tini o iwi e. Koutou e tau nei. Karanga atu. Koutou e tau nei. Karanga atu. Koutou e tau nei. Ka puna o roimata. Ah. Kei ngā paku! Ā, kei ngā kura i pai! Tuituia! Kura aumaki! Kei ngā kura kawainata! Tuituia! He wāhi māruka! Noki tatura! Whiti ki te tika! Te waka waka! Whiti ki te ara! Ko te aroha! Ko te rangimārie! Kei ngā kura kawainata! Tūpoutai! Kei ngā kura kawainata! Ko te Pai Mārire! Ko te Kīngitanga! Tuituia! Ai ngā pou ko te whare mōku e hanga Ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ko Tāne-rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhanau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioi o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārewa. Ko te kapa haka e! Āe, mauri ora te iwi, nau mai hoki mai ki tēnei papāhotanga o tātou, mai i te reo irirangi o Tainui, mai te Wharekura Kaupapa Māori o Rākaumangamanga mō tēnei toi whanake ngā whakataetae kapa haka ā-rohe mō ngā kura tuarua o Tainui waka. Ah, ngā mihi. Hei, Rākaumangamanga. Rākaumangamanga e hoa mā. Āe, te hau kāinga i te hunga kaupapa i whiua e rātou, tētahi nā, ko te waiata poi e whakanui ana i ngā mahi wharewhare a te iwi, nē? Oh, āe, He mahi kātahi kohikohi moni. whakamārama mai a Pātara, oh, koira te waiata e waiatatia e mātou ki Te Matatini, koinei. tēnei te wai, te wā, Āe, nē rā. engari pai ake ngā tamariki i, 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 i a mātou. Engari, āe, koia te kaupapa o te poi, te whakanui i a rātou me ā rātou whakapau kaha ki te kohi moni mō te Kīngitanga. Ā, ko te haka i whakanui ai tētehi o ngā kaumātua o tātou, ko Timi Maipi tōna ingoa. Ka Nā, rawe. kāore kore i kite koutou i a ia i roto i ngā dūpepa e patu ana i te tangata a Hamilton i Kirikiriroa. Koia te mea i haere ki te pakoko o Hamilton ki te patupatu haere i a ia. Ka Me rawe. kaua tātou e whakanui i ngā tangata i puta o rātou hara i te wā o te riri whenua. Koia Āe tāna rā. kaupapa. Nō reira, koia te kaupapa o te haka. Rawe, āe, nui ngā mihi e uhia ana ki runga i a koutou te rōpū kapa haka o Te Wharekura o Ngā, o Te Rākau Mangamanga. Ā, kei te, ki taku nei mōhio kei te taha a Pāora i ngā kaitātaki e rua nō te kura rā. Tēnā koe Pāora. Ā, tēnā kōrua, āe kei taku taha i tēnei wā ko ngā kaitātaki o te kapa haka o Te Wharekura o Rākau Mangamanga. Me taku mīharo ki te kōrero ki te tokorua nei. Tuatahi, i pēhea te tū? Ā, ngenge. Āe, engari rawe. Āe. Pau te hau, pau te hau. Hā, āe. 100 paeheneti? 120. Ka rawe, ka rawe. I pēhea te tū? Āe, yeah, tino pai. Ka whakaputa te i me te wana, āe, ka pai. I kite au, i rongo au i ngā kōrero e pā ana ki te Kīngitanga. Whakamārama ai, he aha ētahi atu kaupapa o te tū i te rā nei? Ā, ko te Rōpine, arā, ko Nana Pine, um, koia te kaupapa o tā, tā mātou waetāringa, arā, ko te poi, e pā ana ki um, ngā kau, kaupapa whakahirahira o te ao Māori, um, ā, i, i whakatauritingia ki te kēmu wharewhare. Wharewhare, i rongo mātou i tēnā. Hoi anō, ā, te taha ki ngā mahi whak, papa, i te papa, whaka, papa whakatū waewae, ā, ki ō whakaaro i tutuki pai? Āe, ā, ki tōku nei whakaaro, i tutuki pai ngā mahi o ngā kaihaka, ngā kaihaka katoa, ā, āe. Ko koutou tētahi o ngā kapa haka, ā, kei te taumata i roto i tēnei, i tēnei ao, i tēnei, ā, i te, i te, i Aotearoa nei. He aha ētahi kōrero ākina kei a koe mō ngā kapa haka hou pēnei i a Taio mā? Ā, kia ū tonu, kia mau tonu ki ngā mahi, ā, Ahakoa te aha, me mau tonu ki te, ki tō, tā mātou ao Māori. Ko koutou te mana whakahaere i te rā nei, e pēhea ana te wairua i roto i te whare? Ā, mua i te tū, ā, pai te wairua, ki te kata, ā, ināinei, pai tonu, pai tonu. Ā, rawe te kōrero tahi ki a kōrua i tēnei rā, nō mātou te māringanui, nō mātou te whiwhi, ā, kia hoki atu nei ki a kōrua e Pātara kōrua ko, ā, kōrua ko Kahumako. Kaitātaki o Rākau Mangamanga. Kia mohi mai koutou ko te kaitātaki wahine ko tōna pāpā te kaitātaki tāne o Rākaumanga i ōna rā. Oh, ka Ana, ko te rawe! whaea o, o Taonga, koia tētehi o ngā tino sopranos pēnei i a koe Kahu, i roto i Oh, te hika ma. wharekura o Rākaumangamanga. Ka rawe, tēnā rawa atu koutou e kōrua kōrero. Āe, he mihi nui ki a rātou. Ā, engari, he aha ētahi kaupapa e haere mai ana e hoa? Well, te kaupapa, ko te rōpū e whai ake nei, ana, ko tēnei te rōpū whakamutunga i mua tonu i te tina. Ā, ko tēnei rōpū, ko te Maurea Whiritoi, nā, ko uh, Hamilton Boys Girls High School tēnei. Nā, i roto i ngā tau, kāore rātou uh, he kura tino uh, rongonui i roto i te ao Māori, ka mutu i roto i te ao kapa haka. Engari, nā runga i ngā akoranga a Tootsie West rāua ko Frankie West, kua eke rātou Ā, ki te taumata i roto i ngā whakataetae ā-rohe, i whai wāhi atu ki ngā whakataetae ā-motu, ka mutu i whai wāhi atu ki te tokoiwa tapu, ā, i roto i ngā whakataetae ā-motu anō hoki. Nō reira, e tino mihi ana ki tēnei kura, ā, me te, me te tahuri ki te ao Māori. Āe, he nui ngā mihi koe. Ko Te Maurea Whiritoi tētahi o aku tino kapa, ā, nō tēnei taha aku, nō te taha o Tainui. Nō reira, hīkaka rawa atu tēnei te mātaki atu. Engari e hoa mā, ā, ina e hiahia ana koutou te tiro atu Ki ngā behind the scenes me kī, me haere atu ki te whārangi Instagram, te tūāpapa rā o Instagram o Te Reo Rirangi o Tainui ki reira kite i ngā pōhi o ngā, āe, ngā pōhi o tā tātou hoa o Patrick Salmon e whakairiiri ana i ngā behind the scenes me kī, o ngā kapa i te rā nei. Ka pai. Nā, i te wā o te tina, koia te wāhanga ka whakaritea hei wāhanga mō Pānia Papa me Te Mātāwai. Nā, ka tū ia ki muri i a mātou, ki te whakamōhio atu ki te iwi me pēwhea te tono mō ngā pūtea kei a ia. Nō reira, ki te hiahia koe ki te whakarongo ki ēnā o ngā kōrero, kei te hiahia koe ki te toro atu ki ēnei pūtea hei whakarauora i tō tātou nā reo, hei te haurua mai te 12, ka hui tātou ki muri i te, i te wāhi nei ki te kōrero tahi ai ki a Pānia. Nō reira, nau mai, haere mai. Ka rawe. Āe, aroha mai kia koutou e te iwi, he kaimahi au nō te reo irirangi o Te Arawa. Nō reira, ki te rongo koutou i te whawhe, i te i te hapa o taku reo, aroha mai. Ā, kei te, kei te kukume tēnei taha Te Arawa ōku i au e noho ana ki tēnei taha Tainui ōku. Āe rā, engari, āe, koirā pea taku paku whakamārama. Kei te pai, kei te pai, ahakoa i whānako i a, i a Ngātoroirangi me rā kōrero anō hoki. Ka waiho, ka waiho ērā kōrero ki reira. Ka waiho aua kōrero ki te taha, engari, āe, e hoa mā, Aroha mai hoki i te tōmuri o tēnei, o tēnei whakaaturanga o te live stream, he āhua 20, 30 pea ngā meneti te tōmuri, engari kei te pai. Well, e ai ki ngā kōrero nā ngā kaiwhakawā te hē, nā, kātahi anō ka kite ētehi o ngā kaiwhakawā e hīkoi ana, i a rātou e tatau ana i ngā tatauranga, kua āhua hipa anō te wā, nē, nō reira, koia te take. Ehara nā māua, ehara nā māua, ehara nā ngā kapa, nā ngā kaiwhakawā. Koia. Koia, he mahi uaua te kaiwhakawā. He mahi uaua. Me ngā mihi ki a rātou anō hoki, te taumahatanga kua utaina ki runga i a rātou. Aue. Ka pai. Oh, nō reira e hoa mā, āe, ko wai ngā kai, ngā kapa e haere ake nei. Ā, whai muri i a Te Maurea Whiritoi ka paku whakatā mātou mō te wā tina, ka tae ka whakawhiti atu, ā, ki te huinga o ngā wai o Ngāruawāhia, ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa Pātetere, Ā, ko Te Wharekura o Te Rauaroha, te kotahi a Maniapoto, whakamutunga mai ko Te Wharekura o Manaia. Ā, te tae ko te tae. Ā, ināianei ki te kite koe ko ngā kaitātaki nō te kura o Te Maurea Whiritoi, ko ngā kaitātaki. Āe, ā, ko te kaitātaki tāne ko Wikiriwhi Rangiāwha tana ingoa, ā, kaitātaki wahine te whānau Pani Potts. Nō reira, ngā mihi ki a rāua tahi. Umm, ka rawe. Hīkaka rawa atu au te mātaki ki te kapa nei, kei te taha o te atamira rātou e whanga ana kia rite mai ngā MC, kia rite mai hoki ngā kaiwhakawā. Umm, e pēwhea kore ai e mihi a koutou ngā kaitautoko o tēnei o ngā rōpū. Koutou ngā kaitunu kai, koutou e noho ki te tuitui i ngā kākahu, ki te whakarite i ngā maro. I ētehi wā kāore koutou e kitea i te minenga, engari ko koutou anō hoki tērā e whakarangatira ana i ngā rōpū, nō reira e tika ana kia mihi a koutou. Āe, ka hoki ki taua kōrero e kōrehia e koe e hoa, ki te pai a muri, ka pai a mua, nō reira, āe, he tika kia mihi atu ki a koutou, ā, te hāpai o. Āe, āe, ā konei ka eke te rōpū whakamutunga o tēnei wāhanga, ā, ko Te Maurea Whiritoi, ā, anō hoki, ka hoki atu ki taua kaupapa rā, ko Wēkeneru. Wēkeneru! Ko Wēkeneru, ā, ko, ā, whai muri i te kapa nei, kene pea ka whaka, ā, ka pūreihia ētahi, ā, kiriata, kiriata anō o Wēkeneru, ā, kātahi anō ka mātaki i te wāhanga tuawhā ki taku nei mōhio. Ā, whai muri i te wā tina ka whakatangihia hoki te wāhanga tuarima, Ā, tuaono hoki pea. Āe. Me te pai hoki o tērā o ngā kaupapa e hoa mā, ki te whakarongo ake i te whakamahinga o ngā kīwaha o Tainui ake. Koia ko te kaupapa o Wēkeneru, nō reira, mau tonu mai ki te kite, ki te whakarongo ki ō tātou kīwaha. Ā, ko ētehi o ngā kaupapa atu anō i whakaritehia e Te Reo Irirangi o Tainui, i kitea i Ranahira, ko Oropaki tētehi anō Ko kaupapa. Oropaki, āe, rawe rawa Kia tika atu. te whakahua i te, i ngā kupu Māori, ā, me Tainui Taioro anō hoki. Āe. Ā, engari kei te mōhio au, kei te rite mai te kapa e whai ake nei, kei te eke atu rātou ki te atamira i tēnei wā. Ā, Arā, a Toti West. Tēnā koe e hoa. E te iwi, tēnā, homai rā te pakipaki, anei rā a Te Maurea Whiritoi. I te kāhui o Autahi, i te pāraimira wahārukiruki, kei whea rā te taronga whakaruruhau mō. E te Atua, Nei rā tamariki mokopuna e kimi nei i te māramatanga, me whakatū makarā i te pātangotanga e. E Hunter, hoki wairua mai rā ki tō whānau e tangi tonu nei. Hoki wairua mai rā. Whakaeke! Tukua! Ko te roimata taku kai i te ao, i te pō e. Ai ngā roimata e puke ana i aku kama. Wai puke ana te riri i taku ate, ka te pukupuku. Turuturu te ao, turuturu te pō. Kei ngā mate tini ngerongero o te tau kua hori. Kei ngā mate kua karanga mātahia. E mate hāwariki. E whātālei. Hoki wairua mai rā ki tō tamaiti e tū nei. Ki a Karipa e tangi tonu nei. Hoki wairua mai rā ki a mātou e kawe tonu ana i tō kaupapa. Tiakina tō mea. Hoki wairua mai rā. E kaniawhea tonu ana te ngākau i te papa hueke o Whakamomori e hā tonu nei i ō tātou rangatahi Māori. I tērā marama, i riro tō mātou hoa ako ki ngā whakakonuka o te nanakia rā. E Hunter, hoki wairua mai rā. Otirā whā Julie, kua riro ohorere i te ringa kaha o Aitua, hei hoa haere mō Hunter. E kore mātou e wareware i ō pūkenga kaiwhakaako, haere rā i runga i te aroha. Ō, kei wareware mātou i te iwi muhi rawa i Ōtautahi i parekurahia. E ka āhuru mōrikarika i rangona e te ao whānui. Nei te tukunga whakaaro aroha ki tērā hapori, otirā ki te motu whānui o Aotearoa, i noho ai i raro i te kapua pōuri, nā runga i te whārona o tērā. Nō reira, Kei ngā mate huhua o te wā, kua kotia te tai tapu ki Hawaiki. Waiho mātou ki te ao kikokiko, murimuri aroha ai e. Ā, ko te roimata taku kā i te ao i te pō. Haere koutou, haere, haere atu rā. Tērā te uira. Hīkoi te rangi he wāhi rua ana nā runga kari ai kāhore ianei ko te tohu o te mate e tangi haere ana ngā tai o te uru ngā tini o iwi ngā mano tangata whakarongo koutou ka rua i te whenua tahuhu kau ana ngā puke tirohanga tirohanga ka whia ki pae i ngā tai ngunguru te pō ngunguru te ao he tai mihi tangata ki te ao mārama. Āpiti ana tātai hono, rātou kua whetūrangitia ki a rātou. Apiti hono tātai hono, tātou te hunga ora ki a tātou, tīhei mauri ora ki a tātou. Kia rite! Nā tātā ko Tūrongo, a Kahungunu, ko Mahinaara, nā rāua ko Tawaiki, ko Raukawa e. Ko tā te waiata oriori nei, e whakanuia i tō tātou kāwai rangatira, kia mōhio mai koutou, oranga tamariki, otirā tātou katoa, he taonga kāmehameha te pēpi, ahakoa te aha, tiakina, manakitia, whakarangatira e! E tā mai ana ke mai i te wai takahanga a Mahinarangi. Nau mai e te mahi tōtara. E puta koe i te tauawhiawhi o te uru ki te rāwhiti. Kumea mai a Tākitimu ki te rua. Ko Tūroe. Nau mai ki tō whenua taurikura. Whakapae, whatirua ki tō Te marire roa. Ki te tuahua rangi o te ao. Ka whai ake i te hinu o te kawakawa. Taku ara rā. Taku ara rā. Ki te tai rāwhiti. Hara mai rā ki te whai ao, ki te ao mārama. Kāre he taonga te ngāngana pī ki a mātou ngā rangatahi. E tau! Kei roto tēnei upoko pāhua i ngā kura o Waikato. He poko tipa mōrikarika, he ngāngana kai tangata! Ko te mau pēwhiri tai! E tū ngārahu, e pare atu puta, tū watawata! Te riri, te kōhiko nei! Raumati, ka puta ko Tāne Rore, te okiokinga o te kapa haka, te reo irirangi o Tainui. E Tū Whānau, the movement of positive change against violence. It's time to take responsibility and action in our communities. Go to etuwhanau.org or like us on Facebook and be a part of the movement for tomorrow. E Tū Whānau, te mana kaha o te whānau. E ai ki ngā kupu kōrero, ka moe a Tama-nui-te-rā i a Hine-raumati, ka puta ki waho ko Tāne-rore. He aha te koha mai a Tāne-rore ki te ao Māori? Ko te whāioio o te tinana, ko te pūkana o te karu, ko te whētero o te ārewa. Ko te kapa haka e! Tēnā anō tātou e te iwi kua huihui mai, kua hoki mai ki tēnei hōtaka o mātou, ā, ki te reo rirangi o Tainui. Nei ka mihi ki te kapa, kātahi anō ka heke i te atamira. Ko te maurea whiritoi tērā e hoa! He aha ō whakaaro? Ko rātou pea taku tino i tēnei wā. Āe, i rongo pai au ki tō ihi, ki tō wairua i a rātou e karawhiu ana i wā rātou mahi. Mīharo katoa hoki au ki a to ratou tu me te maia me te pakari katoa o ta ratou whakaatu mai i to ratou tu. Tika, tika rawa atu nei, ia tau, ia tau, ka pai ake, ka pai ake, ka pai ake, ia tau. Nō reira, ngā mihi ki ngā kaiako, ngā mihi ki ngā kaitautoko, ngā mihi ki a koutou tamariki mā eke panuku i roto i tēnei mahi a koutou. Āe, ā, ki taku mōhio ākuanei ka piri atu ko ngā kaitātaki o te kapa rā ki a Pāora, ā, ko te kaitātaki tāne ko Wiki Riwhi Rangiāwhā rāua ko Te Whānau Pani Potts Me te tērā. pai hoki o tana mahi, nē rā? Oh, rerehua, āe. Nei te kōrero tahi māua, oh, mataku pea te tū ki te whakakī i ngā hū o te kōtiro rā, a Jayden Randall. Engari, oh, i eke i te kōtiro rā. Engari e Pāora, kai ai tō taha ngā kaitātaki. Whakaatu e hoa, āe, i tēnei wā, kei taku tā, ko ngā kaitātaki o te kapa haka o te Mauria Whiritoi me taku mīharo i te mea Rawe tā koutou tū. Tēnā, whakamōhio mai, ko wai koe, nō whea koe? Kia ora, ko Highland Te Whānau Pani Potts tōku ingoa, ā, nō Ngaruahi ahau, ā, Ngāti Raukawa, Ngāti Mahuta. Ā, kia ora, ko Wikirangi Alpha tōku ingoa, ā, e uru tēnei nō Ngāti Porou me Tainui, ā, e noho ana au ki Whāingaroa. Tuatahi, i pēhea te tū e hoa? Ā, ka ngangaro, ā, kāore e kare ā-roto kia, Kia kī ki a koe, engari, ae, tumeke rawa. Tē taea te kupu te whakaahua i tana, i tana mīharo. What about you, how was the performance today? Um, it was a good one, just knowing that it's the last one for both of us and um, some of our kaihaka members, so it was mean to finish on a high and oh, I'm just so proud of um, the rōpū nei. What about you, i ō whakaaro i tutuki pai uh, te tū i te rā nei? Yeah, yeah, definitely. Um, yeah, I'm going to change to reo Pākehā now because I want to express my feelings. But yeah, I'm definitely proud of the team, of how far we've come. And we definitely reached our goals um, and we executed, you know, left it all out there. And yeah, it was mean. Well, knowing that it was your last performance for your representing your fellows kura, how did it feel? Um, it was just uh, like a, a two like no other. Um, just knowing, like, having that mindset, like, it is the last one, and our very last um, wātatira, very last eke, āringa, poi, haka, wātea for um, the kura nei. Um, and just because we've invested so much time into this um, rōpū, because it's such an amazing culture, um, it's just well worth um, everything and all the time we give. Yeah. Ka rawe, what a great answer as well. I rongo au, tētahi o nā tino kaupapa kua rongo au i roto i nā kapa haka katoa, ko te mate pukupuku. He aha ētahi atu kaupapa? Uh, well, we incorporated um, drugs into our bracket because, you know, it's, drugs is a, is a thing that goes around in our families and yeah, Aotearoa. Um, yeah, so we wanted the Doa Haka to, to, you know, kill that, that drug if, if, if we like personificate it yeah, yeah, into a like person. So yeah, it was yeah, the drug stuff. I rongo a ngākau, i rongo ahau i te ihi, te wehi, me te wana. Do you have any last uh, mihi, last shout-outs that you would like to give? Um, yeah, just to our tutors, um, just a lot of mahi's been put in, and especially this year with pretty much a whole new group, it's just um, amazing what um, they can produce and showcase. He mihi āu e hoa, he, he kōrero whakamutunga āu. Oh, just to my whānau for the endless support and, you know, my second family, my kapaka group, so yeah, thank you. Tēnā kōrua ka mutu te kura o te kapa haka o te Maurea Whiritoi Hamilton Boys and Girls. What an amazing performance. E hoki atu nei ki a kōrua ka huma ko kōrua ko Pātara. Tēnā koe Pāora, ka mutu a kōrua tahi ngā kaitātaki o te rā o ngā rōpū te Maurea Whiritoi me te pai hoki o ngā kaupapa i whakarewahia e koutou. Tarutaru tētehi o ngā kaupapa o te haka me te whakataurite i tēnei momo taru ki te tangata. He pērā rātou te iwi Māori nei mō te whakarite i te tangata ki tētehi, tētehi rākau, manu, āhua noa rānei. Nō reira, i whakatauritehia tēnei taru ki tētehi tangata kia kite i te momo tangata ka kai i ēnei momo mahi, ka mutu ngā, ngā mahi hiahia ka mahia e te tangata kai i ēnei momo taru. Āe, otirā ko Whaea Tālei tērā, e kōrero e waiata hoki ana te kapa nei pā ana ki te mate pukupuku, ā, i roto i tā rātou whakaeke, ā, ā, rerehua, rerehua rawa atu te mātaki atu. Ā, aroha mai. Engari koia anō hoki te tētahi i kaha whakaako mai i ēnei momo tūāhuatanga, ngā mahi a Rēhia, ngā mahi a Tāne Rore, ki ngā tāngata o Waikato, ka mutu, o Te Arawa waka anō hoki. Āe, āe. Nō reira, e hoa mā, whai muri mai i te wā tina, ko te kapa, ko ngā kapa e whai ake nei, ko te huinga o ngā wai o Ngāruawāhia. Kia ora. Āe. Ko te wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, te wharekura o Te Rauaroha, te Kotahi a Maniapoto, Ā, whakamutunga mai, ko te wharekura o Manaia. Ka pai e te iwi, nā, wēkeneru katoa ngā mahi i oti i ngā tamariki i te rangi nei, wēkeneru anō hoki ngā mahi a Te Reo Irirangi o Tainui ki te whakarite i tēnei hōtaka o tātou, he hōtaka whakanui ai i ngā kīwaha o Tainui waka. Ā, ki taku mōhio kua rite te, te rīpene ināianei ki te kite atu i a Kāri Pī e mahi ana i ana mahi, kia tahuri atu tātou ināianei ki a Wēkeneru. Woohoo. So, so, let, so let's do this right. Uh-huh. Now, now, now we give y'all Radio Tainui. So I decided to hold some auditions to find some actual talent because old He Manawa wants us to create this extravagant event with no money. Oh wait, ko pakaru te pōkete. As usual, we're trying to create something out of nothing. We can't even get any big acts in because no one wants to do whānau rates. Oh wait, ko pakaru te pōkete. That was perfect. That's a And yes. we're lucky to have the expertise of Papa Winnie for the auditions. Oh, uh, Chet, um, my name's Mere, and I, yeah, I was just come to do an audition, all right? Da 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 da, I came down to the audition, but then I got high. I was gonna sing this Meke song, but then I got high. You guys are gonna love my song, I don't care why. Hey, hey, cause I got high, cause I got high, cause I got high. Chat. What you reckon? So you came in high, but the energy was low. Wait, I can break dance. I can break uh, dance too. No, wait. Security! Hurry up. Take her out, please. Take her out. Out. Thank you. I'm Mace, and I'm here to audition for the Weekend concert. Hara mai ngā iwi ki runga o Waikato. So, I mean, thank you for auditioning. I'm just going to be honest here. I should have actually stopped you earlier. I am actually very surprised that you even came into the audition with that outfit. Your family are being very dishonest with you right now, okay? It's a cow from me. Cow, cow, aroha mai. Ah, nah, it's a yes from me. Okay. Did I get in then? Is that a yes? No. You need 3 yeses to get through. You've only got one. Suck in your face. Um, Launt? Launt uh, Hakatere? I mean, I do know the Hakatere family. They are quite talented. Yeah, but isn't she, like, too expensive? Ka pakaru te pōkete? Well, I guess so. Okay. I think we might... You know what? We're going to have to do these auditions again. Or let's just go for lunch. All right, okay. I'm sure it's about time you shouted me, Mena. My wallet. Pakaru te pōkete to and I didn't bring my money. I didn't bring my wallet. Usual. I'll shout. Hara mai ngā iwi ki runga o Waikato, hara mai ngā iwi ki runga o Waikato, haere mai rā. Ngā iwi e Ki runga o Oh, ataahua, ataahua. Rawe. Na, na, ki te mōhio mai koutou, nē, i tīmata a Pāora ki te reo irirangi o Tainui āhua, ā, rima tau pea ki muri. I wehe ia. Engari i a ia i te, i te reo irirangi o Tainui, he pērā tōna āhua, pakaru te pūkoro. Ka wehe atu ia ki, ki teihana kē, ka hoki mai anō ki te reo irirangi o Tainui. Pai ki te kite, e taurite ana ki tērā wā e hoa, e pakaru tonu ana te pūkoro. Kei te rongo koe ki tērā e Paora, he hika, Oh, hika mā, ēnei, engari e hoa mai, he mihi kia pēhia nāna te kīwaha rā i tākoha mai, ā, he kīwaha e ai ki a ia nō Ngāti Maniapoto, nō reira, ā, he mihi nui ki a ia mō tērā, pākuru, Kua pakaru te pōkete. Awa, me tahuri aku, atu tātou ināianei ki taua pakaru pōkete a Pāora Sweeney. Oh, e hoa mā, i roto mātou i te, te, te whare mō ngā kaumātua e mātakitaki ana, me te mea hoki pai te kite i te katakata te katoa. Mea atu māua ko Macy, koina te pūtake o tēnei kiriata. He whakaatu i ngā kīwaha o Tainui, ā, he momo whakakata atu i te iwi. Nā reira, Rawe, rawe! Ka rawe, tēnā rawa atu koe. Tēnā rawa atu koe Paora, kei te rongo i roto i taku pūtaringa, ā, ka ka whakatangihia te kiriata tuaono, te wāhanga tuaono, ono, rima rānei, ā, o Wēkeneru, te wāhanga tuarima o Wēkeneru. Nō reira, e hoa mā, āe, mātakitaki mai! So, so, let, so let's do this right. Uh-huh. Now, now, now we give y'all I think this is my audition. As usual, we're trying to create something out of nothing. We can't even get any big accent because no one wants to do whānau rates. Aue, ko pakaru te pōkete. Okay, let's have a look at our online auditions. Mm -hmm. What do we got? What do we got? Okay, here's our first one. Ko Anaru tēnei. This is my audition. Who told this guy? Kia ora, my name is Nix from CWK. This video is my audition. Hi guys. I can be pretty flexible. Ooh. I can sing. Kia ora, my name is Pianika and I'm auditioning for the Weekeneru concert. I heard church bells ring. I saw my love Ah, morena koutou. Morena. Morena. How are the video auditions going? Um, I mean, it's a bit hard to feel any type of, what did you say, ihi through the videos, but I mean... It's ihi. And it's not the lack of ihi we're concerned about, it is the lack of talent. Kei te pau haere te wā. Oh, mana. I knew I should have organised this entire event myself. We're only a few days out and still we have no headlining act. You know what, He Manawa, if you're so confident that you think you can do a better job, then why don't you audition? Or what? Pakaru te pōkete. Karawhiua. Hmm. This is going to be interesting. Well, I thought I would give you something original, unique, groundbreaking. Lock them doors and turn them lights down low. This kind of music, it just soothes my soul. Oh, baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. Well, it's obvious, isn't it? I was supposed to be one of the original Moor Hunters. It was supposed to be Hemanawa and the Moor Hunters. But I chose to stay here and stand with Te Reo Irirangi o Tainui. Well, Hemanawa, we would like to offer you one of two very, very special roles of the official Radio Tainui PVs. Ooh, sounds important. Yes, kind of. It's an official Radio Tainui backup vocalist. Um, we've got two roles and you'll be perfect for one. Kia ora. Did I ever mention that I was the lead singer of an Anastasia tribute band back in the 2000s? Yes. What? Would you like to audition for the, the second leading role? I mean, if there's a space, I mean, I'm not really prepared. I don't really know what I'd sing. I don't really have anything to wear, but I, I'll try. Excuse me, Hemanawa. this song is going out to all the strong men out there, the men who stand up for themselves. This song is going out to you. I'm out of love, set me free. Let me out this misery. Show me the way to live the life again. You can't handle me. Yes. Hmm, very nice, Kelly. It's a definite yes from me. Very nice, very nice. She's back. So, let, so let's do this right. Uh-huh. Now, now, now we give y'all Radio Tainui. Now, I felt like that was a copy and paste of Sam Walker's 2008 audition for Australian Idol. You know what? I think you should go home, uh, think about your waiata. What, what, is, what do you want to portray in these waiata? It's a cow from me. I'm sorry. Ataahua, ataahua whānau. Wekereru. Wekereru e hoa mā. I rongo au te, te eihei. Te eihei. Oh, me. Ko te, ko te kiripuaki o, o Pēhia, ko tana ingoa ko Kelly, ko ia pea taku tino, taku tino tangata i roto i tēnei kiriata o Wekereru. Āe, nā, i rongo kōrero e ko anō, ko koe tētehi anō hoki, ā, ka tono atu kia whai wāhi atu, Āe. ā, ki tēnei whakaaturanga o Wekereru Āe. hei ngā marama tata nei, nē? Āe, āe. Ā. I āe mai? I āe mai ngā, ngā kaiwhakawā? Hika mā, me, me tatari pea kia kite, nē, he secret tērā, nē? Ā, ka pai, Engari, ka pai. ki taku nei mōhio, āe, ā, ākuanei ka whakaatuhia te wāhanga tua ono o Wēkeneru, ā, ka kite koutou i te wāhanga audition o te kiripuaki rā a Karearea, a Kari Ka pai, P. ka pai. Te taea, te taea, te, te tatari mō tērā e hoa, engari ināianei ki te tahuri au ki te reo Pākehā, kia mārama te katoa, nē? So that all of you can understand what I have to say next. Now, after lunch, we have a brand new link to the live stream. Okay, so I'll say that again. We have a brand new link to the live stream. So if you go to lunch and you leave it on the link that you're already on, you're going to be watching nada, nothing. Korekau, koretake. So don't do that. Make sure you come back, you have a look again on our website, you have a look again on our Facebook page. Kei reira ngā tohutohu uh, me te wāhi tika hei haerenga māu. Ne? So go on there, check out the brand new link, push it on there, and then you'll see this beautiful face and this one, this all right looking face. Ai! Tēnā koe, ka pai. Ā, ināianei hoa mā, ā, i tika, me maumaharatia taua kōrero, ā, there's gonna be a new link, engari, ināianei ka tahuri atu ki te wāhanga tuaono o Wēkenerū, mātakitaki mai. So, so, let, so let's do this right. Uh-huh. Now, now, now we give y'all Radio Tainui. So I decided to hold some auditions to find some actual talent. We can't even get any big accent because no one wants to do whānau rates. We're just ordinary people. We don't know which way to go. Um, okay, I'm going to be honest here, Pouty. Now, I felt like that was a copy and paste of Sam Walker's 2008 audition for Australian Idol. Stood a beautiful honey with a beautiful body. She asked me for the time, said a customer name, 60's number, and a date with me to my Roman night. She I totally disagree, Hoa. I mean, we've heard so many similar sounding singers to you. Aroha mai, it's a no for me. Time to live, not think about regret. Music, take us high, yeah. I'm sorry. Uh, for this type of competition, we are looking for something international. Uh, what we got from you was very ethnic, uh, very urban. Cow from me. I'm sorry, it's a cow. I got this message for you, boy. But it seems I was never on time. On time. Yeah. Um, I just have to be honest here. What I'm getting from you is a little bit too Ruia Abrahama. You know, it's like we're looking for something a little bit more poppy, uh, international, really. So I'm so sorry, it's a cow from me. It's cow. It's cow. She means cow. Cow. Oh, Okay, first, don't even know why I have to audition, but anyway. Today, I'm gonna hit you oldies with some fire. And I don't mean the auntie kind. you get me, a fire. Anyway, let's go. mm. Oh, yeah. Mm. He tapi kari, he tapi karo, he ti, he tu, he tā. He mati kari, he mati karo, he pikari whenua. Mā te tio taku tū ka tō, taku tā ka tū ka tō ka tau. Tutū mai ana te pūehu, te ti, te tū, te tā. Mm. I just don't think you're being authentic to yourself. Kare au i rongo i tō ngākau. Āna, I don't know what I just watched, but te roheihei to me. And honestly, babes, I just feel like you've copied something from the interweb and the intertube. You know what? None of you don't even know what talent is. Hi, I'm Verity. I'm here to audition for the concert. Bang, bang into the room. I know you want it. Bang, bang all over you. I'll let you have it. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute till So, I mean, maybe if I was 16, I would have been able to vibe with that. I just felt like I didn't know what I was looking at, you know. Um, I mean, the vibrato is far too slow, and parts, you know, that bang, bang. Bang. Yeah, close. Okay. Close. Ki taku whakapae, kua haro ēnei a Kelly. It's a cow from me. I'm sorry. Well, I totally disagree with Kelly. Uh, I like your style, I like your vibe, and I think you're a star in the making. It's two thumbs up, yes for me. Ana, and I loved it. We've already got a lead singer here, and that's me. I don't care who you are or where you're from, I haven't heard anyone as good as this. Oh, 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 yes, sir. Well, we've done with all the auditions and we still haven't found our main act. Hang on a minute. What? What's that? Oh. I think that could be our headline act.